taua o lea le pungai ua e whaapea mai ai o whea lo wha maoni o lea lo wha e tau i le oti tā lo wha i o manatu o lea wa e tu i aloha. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ia, whatalo whaia te oi malenganga fifia, malenganga whaafitai i le nei awa uli o le aso to nai ua tātonu lava le itu la he tasi i le aso to nai aso luas full male tasi o le masina le nei o February lua afe luas full male ono. Whaftai le tua, te mailo tō soifua, ma se malosi fo i o le au the day. Ia, o le ua tātu toi wheiloa iai, ia malau lua fesila wha i foi i lunga o pe au mangalu. O le si ufonga o Samoa, le Radio Samoa's full liba i vatolu a mo i au kilani, o lana Facebook page, ia whapena fo i malana YouTube channel. Ia, i le whaafonga mai mo mai a le atunuu, i lunga o upenga te whailangi. Soifua lau le nei le whaafonga Samoa i so se tafa le lalorangi ai mai se fo i le nei atunu o New Zealand. Aotearoa ua avea mo tātou a hinga lona lua. Ia e wefa pe ai longa le awhaias tātou por kalambe le so a. Ele ai, ele mawhai ona o walo tamala. Ia pe a whai o lau ti tono le atunu o male ai tele i au kilani. Ana o malanga. Ia se manu e whai lo fo i le whangatia. Ia le whai ngā malanga ma le tūlanga whapena. O ni tua ngia fo i le ma alofia. O le a le mawhai ai o na whaatino le tātou por kalambe. Au i o lea. Aftai i le atua. Lana pule whaasoa i le soifua. I le ngata i le atunu ia malonanga le le fo i a te au nei. Ia o mawhai ai o na tātou lau lua fesila whai i le nei fo i a sto nai. Tātou tū la lata fo i le whai unga o le nei basina. Tele mea na tutupu ai. Ia mai se fo i ia le vai aso ua tua nai. Sa tātou talanoa i fo i mai lava i le asonga fua. Tau nuu mai le tae au le asonga fua mai Samoa. Sau sa o hawhai ngā luenga loa. Tele i toi mana o e toi whaatali tali e tele tala mali e sa utou whaafonga iai. Ia ma mea sa li potia fo i le whaimalanga atu i le tātou atano pele. E hasi i mātua, mai se si o mātou tina pele. Ia leulua i ali i la whaitele so alo whaapale pale mata o le alofa la vea. Ngalo o tāpua i mai i maota malawa, malau ele o lau whanua e pele i le loto ma le nganga. Tauto atu pa ia i Samoa whai ngā, ma le vānu nofo Samoa i lona tāwhatolu. O pa ia ma mamalu wha le malo, pa ia fo i ma mamalu wha le anganuu. Ia ai matua le tuu ia te o tau le paipaisino le tala le lei, feoi o le langi. Ia ma le ainga sa le vi. Malo ta talo, malo fo i wha no manu i le atua. Ia awa se manuia o Samoa. I le ngata i Samoa, i to tonu o Samoa lava. A o Samoa i New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika, ma so o se tafo le lalulangi. O loo whaafonga mai ai. Ia ma ua no pia i ai. Ma avea fo i nā tunu oni ainga ia i la tau. Ua tina e ai ia le ainga, whapena fo i ngā ruenga. O pisi nisi, ia mahala manuia. Loo whaatino e le malu le tunu. Malo le ngā rurue, malo fo i le whaatotoa. O le whai unga le nei o le vai aso i le nei atunu. Ia ai o le asfareila le nei i le malo tele o Amerika, Hawaii, ia ma territory umalava. E au fi ai fo i matutu ila mamanua i Amerika Samoa. Patalo fatu i o tātou ainga i le motu tele i salafai, puleono i salafai, o tātou ainga. I le whane manono ma le ainga le tai, o tātou ainga i tūmua, ia whapena foi, o tātou ainga i tutuila mamanua. Ia po whea lava le tafo langi o lo maua mai ai, ele mamalu o Samoa. E i tangata o te masani ai, ia mamata mata fo, ia lātou porkalame pe o le tama Moose the Man, ia malana whaasoa mai i le atunu o Malaysia. Tele o tātou tangata o lo o
no nofo malala ia tunu ese o le atu Asia, a pena fo I Hong Kong, o Japani, o China, ia ma le atu Europa. Tili io, o I tātou. Ia ai mese fo, ia le whaafonga mai lai le tūlanga o le waa fo le MSD, e po le MSC. Le ana tau nu le meli lau pasese te le lava e siri atu le lua afe mon tupu tangata ta whao o lo eva I lunga le ana taula ia pia le asolulu ma le stofi o le vai aso le dei. Lua afe mon tupu tangata ta whao e au fia ai ma le toa se fulu ma le toa lima o seila. O alo matama whanau a Samoa o lo o ngā lulue ai I lunga o leva. A whetai le anga le lei o le atua. Ma nei a wanoa e le au maua. Ia, o le tāua le nā o le tātou wā onga. Fo le whaaseila le nai I whaleata. Ia, o mwhai o na maua ngā rue ngā nisi. Ia, mau atua I atunu I whafo. Ngā lulue ai, ia, ma sa saa mai ai ia le whaamurianga I o tātou a inga. Le ta mau a inga. O ia e pei au tangata I o mai e ngā lulue I ngā rue ngā whaavai teimi. Whatalo whatu le uso ia Tip Top Man, le uso ia Sam, ia masiana polo kalame fo I o le whala Samoa, I nai Mildura, Victoria, Melbourne, Australia. Alo li uso, ia, alo whaatai fo I au tū polo kalame malie fo I, se I whai ai se swinga fo I, mai a tātou polo kalame nei. Ia, po o mainstream media outlets, pe o le siufonga Samoa. Ia, whatalo whala ia lea I nai tamam tina mātutua o lea tanu, mahalo so I fumanuia, lea la whai mai nei tae au fau, ma lei fu mai whanunga le lei mato whanga malu, wha mui moe o lo manuia o tau, ma ota malawa, whale o tangata mātutua, wha pena foi I maota ngase, o lo whata o toli ai nisi, ia ona o swinga lava foi o le tau, ia mese o le soifua matua, o sawa le matua ia, ma au mai foi maona ngase, te talo ina ia mana, ia le wha malolonga a le tua, ia te utou I te otonga o fusinga, o a umalava tong fitinga o lo whai e tau wala mai ali I matamai tai fo mai, atama mai o le deia tunu, o le ama whai o na toi whafo si ai, lautou malosi. Talo mo o tau whaftai fo I le talo mawhi mai, whaamaruia mai I le pūlenga o le nei ngā luenga, ia misa fo I le au whai ngā luenga, a le Radio Samoa. Whatalo whapito lava, I le mai moanga ma le tāwhaonga ma le vanga, a le mamalu o Samoa, I lau whanua me ele o le tātou atunu pele. I lunga o le ala leo a le siufonga o Samoa, le FM 106.1. Wha mō tasi o ono tesi ma le tasi le nā ua matua papa kuku ianga speaker I tonu o vaenga ese o le atunu. A lo le soifo manuia I le nei tai hao o tātou a inga. Le makiti fou le dale matua tumu le tele o meo tau mafa. Ai a le makiti o I alna sa au iai fou le vai aso de se iba vai atu nei. Okay. Le mata utia. O le mau, o le ngata I fale o le atunu. A le tō tele fou o le au whangota. A le tō tele fou o I lātou, o whai o lātou wa whangota. Ia mao I le meo le tulinga, fou I le tulinga hatu I tua au. Sami loloto. Ona se e mai leo le tātou whatalofa. E le mamalu o Samoa lo alala mapapa au. I atunu I fafo au lo mafuta mai lunga o le tātou upenga ta whailangi. Le sunga ia sia vau pau. Tālufalava William Brown. Whapea fo I fafo wina tāni elu. O le sunga wha moana alo whaifo. Ia whapea fo I ia kopo Iosea. Talo falava, malo le soifunuia, po ia kopo ala ese, ia le nala. O le sunga ia Noa Fautaota, Alex Rafaele Sekina, Fido. Talo falava lo uso pesta, malo le soifunuia, I le lo, I le Ayo Keriso, I Christchurch, fatalo fatu brother, malo le soifunuia. O Toy Dog, talo falava malo soifua,
Ia o malu o ainga makelani talofa malu ainga makelani ia fa pe fo isiona taleni o etsi leofa talofa lava li malole so fo via o le sunga ia Rachel Alpha ia le o le atule spelingo o le fai o le tapaitai o Rachel ia fa pe fo i anga malu ngala talofa lava malole so fo via aftai le mafuta mai Da Vinci Leonardo Senora Tuyatua talofa lava malole so fo via fa aftai ia Fatalofa le tanoa ava ia te oe, o le ua ava mua le tua. I le neifo i tae au, tau te se ava, mo mori ipo le tae au. Ia tau mafa se ava. O lome tuitama, talofa lava malolo se fu maria. O suluama faalilo asiu, talofa sister. Ia John Vanderhoff, fa pe foi ia le tamai, le uso ia Michael Utualunga. Malo se fua Michael ia fa pe foi o papo e tere po e tere I le na o fa lava au na tapu talo fa lava au o ia fale talo fa to fine fale na tapu fa talo fa tu ia te olua maluiva ia va le ari bo lo kama fonga le o sungalu le ota fa pe foi Raina Brown sister o fea o e o Colose. Talo lava malo sala Josefina Nico. Mai. O feri o ia sala. Mai manuia le weekend ia fa pena fo in fa manuia le weekend ia te auto umalava Solomona Leasi. Ia le sunga Lawrence Peterson. Watching you from beautiful Manurewa. Yeah, okay. Go hard, brother. O pele fua papa. Good to see you again. Yeah, le atawa. Wa au le mai. Ko fase. Nicolau le sang. Josefa siosi talo falava. O le sunga ya la I fa le ava. Fa le ava lau fa malu. Yeah, lau ta malu. William leo pepe talo falava lau fionga. Taula papa malole so formula you're still in the Southland. Yeah, love to you my brother and sister Ruth. Yeah, va pe fo I na yo tatu ainga le fanau o lo taf o lo to lo et fau me vai Thomas, Tarofa Thomas Ioane va pe fo if mai o lo mato mata matatu mai tela to South. O tatu ainga uma le pitonu ulena o aukilani is sifo AJ, Talofalava AJ, Kirisimasi, Fausia, Itamua, Fapefo Iselu, Fesolai, Ia Maletama o Yosea, o Ilisilia, Talofai, o Sani, Talofa Sani, Ia Fapefo Ia Leuso, Ia Tali Malo, Lava Soifumaria, Katerina Fati, Talofalava, Tuafine Afale, Alole Soifumaria, Jason Tavao, ia fa pe fo I minute tu ese, talo fa minute o Jacinta Ainga. Alo lava, watching from Mackay. Oh, isa voi, Frank Cowley, talo lava, Raina Brown, mai ole mata mai fea. Inei ile nu pele o sola hua o italo fai. Alo fa tele atu ile fionga o fo ile tawili ili te lea ia fa pe foi anti fuyono ia fa pe foi le tama o te lea la ititi ia Tomasi ulungia taloflava Paul Sene ia ma Emmy talofa Emmy Hooch Lola Sifumria watching you from Otara swimming pool amu kafifi Wamba weva inga sunga. Oh, my tua unutoa, taluflava. 2014. Love your work, sir. Alofa from Faimalo and Luce Salevao. Oh, Leuso ya Pema Winterstein. Talufa Pama, Malo soy Fumunria. Ya, Avoka and Lotu to Malatai. Watching you from Alaska. Ia tatu ainga umana.
e o fo le teine o Miriama Sambuelu ia ma pese le niva o lo iai inai Anchorage in Alaska, and all our friends and families and fans of Le Ataua and Radio Samoa in Alaska. Talo falava whamalo atu le ngā lulue. Patalo fa leuso ya Ioane Pereira, ia fa perfoi ia leuso ya Junior. Junior Aiono, ia fa perfoi Asaelu Lalulangi. Lole soi fo ya lelei. Yeah, keep it coming. Press the like button, smash it, leave a comment, and also share our program, or even subscribe to it as well. Nei le taia o tuai mai. Ona o nei, sa whai e le whilinga Samoa. Ma pasi ai ma le whaavai, e peo na o whailo ai le whangatia i le aso nafi. O le whono fau Samoa. Wa toi whatulanga, wa toi reset, ina ia mau popo, mai le 5 ma le lua tausanga o tuanai. 5 ma le lua, le wa 5 fa, le wa 5 fa tausanga le matua o le tātou whono fau Samoa. It was created 54 years ago in 1982. O ina whaia o nai te mawhai whi au. Ua malolo manu malo nisi o le tōtele o i lātou. Ua whai i langi le wholaunga. Ia, na ta whai whi au mai i le tele o nā whono. Ia, maru ese atu ma New Zealand nei. A ngai Australia, a ngai a Hawaii, a ngai Amerika. Toi fo i atu i Samoa, toi mai. O la e whai le whono whawautua, ia mai fo i toi pipi i iai. O le 5 tausanga la le ua tuana i atu nei. Lea sa au tau wa veina ai ia le tofi whai lautusi o le whonga fo le nā o le whono whawautua a Samoa. Ai a vea ai ia le fionga. E le to ali i a tofi lau Ted Stanley. Ma te whono, lono winga la. Ai o whai la si umi. Whai si umi whai o le nei paia inga. 5 tausanga o tau ave mai. A o le telefo i o ngā ruenga. Ia mga yo inga sa whaatino mai le nā 5 tausanga o tuna. Ia tu whaai o le whaai longa ina. O le tāpenanga o le tātou tūto tasi i nei tausanga uma ua tuna iatu. O le tūlanga o le wha maupopo ina o lotu tatalo. O lotu anapongi. Ia whapena foi ia le tātou sāwalinga. Fina wina i le tātou sitseni. Ia e toi whaafoi mai. O le vai aso lane nei, ia e tau nu umai ai, ia le telefoi o nisi o tamam tina mātutua ua umau na whai o lātou sitsene. New Zealand, ma ua maua whai mo lātou tus fo lau New Zealand. Ia lea la o le amalanga mai ai, i le nei whai vai aso. Ia le mea tā ua la, o le iai o le whaamalumalunga, a maise le whaalapuputonga ua tā ua nei, o le whaliu nei le la. Ia whaliu le la, ia pe ua wa e loa ai watu lalata ina ngā ngaifo man ngotoa e le la. I le pula la ngoto le soifua. Ai o le tai au le ngā ngae o le la. O le tau oso le manos. Ia, ua o maila i ta mam tina matuana. Ia, ua tele ina matutua tele. E wha solo atu le fitu se fulu tai valu se fulu tau sanga valu 5. E o la vai le iwa se fulu. A le mea tau. A o iai ni mātua whapena mō o tau ia o lo o whaafonga mai i Samoa. Whai pepa o le tau ina mele o matua pe a whai e anga waa iai. Nā ono mai ai nei tali le lātou emergency benefit wa ai le whale mapu i le tau ina mele o matua a wa ai fo mai ma whale mai. Nio e wa ai fua o mai lātou o tonga fitinga uma. E whai fua. E tala fua fo i tua ia lātou vai. Ma fua la au. Lenga te le nā, whai ma lana cold card. O le cold card nā, e mwhai e ona whaarua i discount i lungo pasi, i public transport, i e whaali whai pai alu le taxi, pa uai i le tau o le pases. Okay, i se le mātango fie. Ai, tau no mai tina mata mana, ia o nā ngā ila ia lea, i lalo le whaamalu, o le whaliu nei le lā.
mai o le fo I maftanga lo tita ia ele usomoni ia te au le tofa ia te le ai Edwin Pudi whapena fo ia le fionga ia tofilau Esther tofilau ia whapea fo nisi o tino mātuto lo lato wha mau popoina tau no umai ia ona o lea I le asonga fua mua o le masina o le asonga fua la le nai feilo I umatuai ia le maftanga le nei ia mana fai fo le lato ava e whaafeilua iai patalo fatu ia sau pika po o Pike Sia Tongiola talo lava watching you from Hayward San Francisco California Cecilia talo lava Cecilia Welese Cole Auva alo se for sister balo le mafuta mai Filimele le Tony Senona watching you from Melbourne, Australia. Talofa, Tonise Malot Sefumanuia. Emanuele Lefau, Talofa, Malot Sefua. Susana Afamasanga, Femai. Sefumanuia le Atawa, Malola Sefumanuia, Matamatatu, Imato ne Maifea. Arncliffe, Sydney, Australia. Ya, Faftain Bole, Mafuta Mai, Fetalinga, Siofanga. So le sa o lali ile mea. Pe wa filiki lunga le sound. Ia la faina. Fatalo fatu. Ia. Nala o mo o mo me tatu sound le te mile nei. Ia le na. Ole afia fin ole taio nei. Sa fatino ai ia le fono tangatele le a Samoa. I le maota o Samoa. E au ki lani nei mangele ma o le fontanga fo ila lea sa ili ai ia le tofa le tunu uma tutofi ai loa
ia tofinga o le fono fofautua a Samoa. Ia mawhaalau I loa I fo'i ia le tūlanga o lātou tofinga fau I le nei fo'i paia inga. Le mea lai tā uai. Mua mau mai tātou leo. Ia le lei. Le nau mau mai. Ia le ua o kei. Ia whamai siloi. Le ua seki le mea. Po ai foi le pora ua ngofo mo o mi le mea ma se ile wai o le mea. Ia ai le a faina tā ua tele. Whamai ia si teino o fili mea le lei tō nise Nora. O le ua okay mate. Yeah, really good. Thank you. You know, something went wrong and the switch just snatched. Le lei whamai ia mei avito. Talo wha mei. Kua liwa whinga aru e ka whao. Tō masi maunga. Lole soi fumanuia. O happy. Talo wha happy. O ta teo. Happy Travanus. Po hoppy Travanus tuitama. Ia. Talo wha ta teo I lao. Ia. Okay au kako. Thomas. Ia, le lei mai Thomas Yone nā lau o kei mai sia kako wa mio. Le aunga sile ngā waseki. Ia, le lei. Toi whai mai lala tala I le fono lea na whai anei le tae au. Ua pāsi ai ma le whaavae o le fono fau Samoa. Ua 5 ma le whātau sanga le matua o le fono talu na whaavae mai. Bruce Singer, ta alofa lava ma lole sei fumanuia, Emanuele le fau, ia, whapea fo'i ia le uso ia so. Alo setu mua, ta alofa brother, a ta alofa atu ia te oe, ia whapea na fo'i I si au whale tua. Ia Samoa na ngalo ta lei setu mua, o feo e Samoa po e nei, ia, maua se avanoa, whai se kai kasi malulu, nuu I tu, ta alofa lava, pe fo il te maitai o Linda William Brown ya famai o uma upu savea o fia eva fo ia lau pea o fia ingu ia loima masinga taula o le sunga ia le Pepe LMT le Pepe whalongolongo atu I Samoa o ki lau leitio fo le Pepe ile FM 106.1 Ioe, nai vaile I ele ki lia fo le luatu na luatu ai. Fepule ai Elizabeth Firo, ia, vamri atu le tua. Fili me le lei, hamai, no problem, no okay, atoa si tato wa mio. Tangola ia lea. Press the like button, smash it, and send it to some other that you think you want to share and laugh with together today. Lea la ua mai ale feeling. Ma o tu lai mai loa, mo leisi lua tau sanga, o lumana nei le paia inga le nei. O le fono fau tua mamalu o Samoa, ia o le tawhatolu lea, o I tu o lo o whiangai malu tātou o tunuu I New Zealand nei. Le fono fau tua Samoa, e la lango I le ofisa o le konsula, o sui fo ia o le malo Samoa. Whaatasi ai male maftanga a whaife au Samoa. Ia, le nala ia. O lela, ua filifilia e le fono fautua Samoa. Ia ona ofisa, e se fulu ma le tolu. Ia, le fono po le komiti fafo e le na. Ma ua fai ia le ofisa autu o le fono fautua Samoa, ma fai fe au so o fatasi au e kalesia Samoa. Ia au kilani nei. Lea ua whai o lātou potu, o lo lātou ofisa autu I to tonu o le maota o Samoa. Pei o na whina ngalo I eile malo, whapena fo I le fionga I le konsula au au le malo tuto tasi o Samoa. O le teitei fono fau, o le fono fau tua Samoa, o le sunga le li loia, a tinae, asiata, a tinae, va ai. Ia pati mai mo le tātou. Te fono fau le nā. O le sui te fono, ua se e mai I ai ia le fionga I le tamaitai, le whaletua ia loli me sepa se lau Channing. Pati mai mo le tātou sui te fono.
o le whailau tusi. Ia, po o le ao tusi o le whanawhawhautua a Samoa. Ua se e mai ai ia leisi o uso a siata, whale malu, pio, vauriko. Ia ma le tauta iai. Pati mai, mai le whaafetai le anganga le tua. Olo o mai, nai nei fo i uso moni. E o mai la lango mai i le tātou whaamue a mese o le tātou whono whauwhautua. O le vai tele leo Samoa. Tātou te tofu sia whaatasi ai, tātou te inu vai, masu vai mai ai. E le ai se mea whaapolokiki e whai ai ina. O te toru i. E le ini me e whai ai ale fast, le ini me e whai ale chapipi, po le supo, po le tautua, po le alava. Tātou te milo whaatasi ai. E tati ese alau pati whai te lango iai. Tati ese le si pati le fast, tati ese le chapipi, le supo, le tautua, le alava. O mai tātou tofu uma le vai le tas. Se e alu fo i tau mea whai, ma pati. Ia ga alu fo la ia le whai mele of mumu, molo of langwanga. Wa ula tau le whai atolo of langwanga le inei. E wha pia fo le leo. O se tangata o la wali ia o le kengia tu le pele ai. O te ofu ai so se to ai ngā ofu. E tala whea ngai mo le polo kalame. Ma le ofu e whetau i le leima. O ma ofi e fia iai. A tātou wofo lai toru ina. Ia lai loa e tangata. O te lango i le malo. I le tūlanga tā ua o ana atinae. Ma ana polo kalame e whai. O te matua lango ina. Ele mwhailana o whaia se tala. Pe a whai o te le lango ina. Ia se pati. Well, tātou uma. Tātou wai at tauna. We all have our own political rights. Our own political affiliation. But we leave them outside and bring yourself into the whanawhawhautua Samoa. E tasi e I tātou. And a paufo e leo leo wala mwhai e. Ina while mū leo tunu. O se whaalapu potonga whapene, it's not a political affiliated membership, but e tato pati whawhai. E ara pati e la lango tangata la tau ia iai. Ia, e sa ole mea na Maria Lata. Ia, ois tangata lu te watu mai o Seattle, Washington, oi o Liu Lassa. O sa o ele na Liu Lassa Nico Leota Avele. Mai ina where Alaska yeah lelei o Sefo Nicolau talfalava malo watching you from Papa Toitoi yeah fo I mai o le teu tupe o le sui foi lau tusi man tu o le foi lau tusi le wai asiata fale malu pio mauriko pat mai mo le sui le o le sui foi lau tusi o se iai fui maono Rita Malaysia ya pati mai mo le fionga I le ngaftasi o le teu tupe a le whano whautua Samoa o se nei iai ia le fionga ia tusani le whai a ao te whailangi milako le nei ya pati mai mo tusani te whailangi o le sui teu tupe ia leo o se iai, ia lei ataua savea, se yuli leo lua I alii, Al Harrington lavea, ia pati mo e ataua. Le betaua, e te leo alu ese mai komiti, le se e mai istofinga, alu istofinga, talia so se tofinga. O le sui o whaafengai ngā, I le komiti whaafoele nei, ua whiriwhiria iai le sunga, I le whaafengai ngā ia Reverend Tole Foa, Larry Tupai Lavea. Yeah. Pati mai mo sunga le whawhengainga. O le whauwhautua whapitoa. I le komiti o le whono whauwhautua Samoa. Ua tōwhia iai le li pese lawi loa. Le sunga ia sua tolu nave misiluki sua. Pati mai mo le sunga ia sua. O le leisi whauwhautua whapitoa le komiti. O le sunga ala ufono, ala pati, to'o, ioe, to'o. Alo, whaftai mo le sunga ala ufono. O le isi whauwhautua, o le sunga a manuo, ngaloma, o po o ngaloma, lu teru vili.
Alo, tai. Ia, malesi loa sui. O le fono fofoutua lea, o le fautua whaapitoa, o le sunga e mataia, vena sui sala. O le whaatama, o le komiti whaatonu, a le fono fofoutua a Samoa i Aukilani, ia, o lana a fionga i le tama le malo. The Honourable Consulate General a Whemata Palusalue, whaapo le lua, le malu, a tofilau konsula wao o Samoa. Pat wai mo le fionga le konsula. Ia, ma le tātou lo ia. E se tau lava o na iai se lo ia. E wa aia le tula fono, ia mata i tuina foi, ia le tulanga lo ia o le usta ia, o le fausia ina, o ngā ruenga le fono ia, so solo ma le tula fono, le tama i tai lo ia, ia e penesa so o ula. Ia pati mai mo le tama i tai ha penesa. Ia, o le fono le na, a pe ona fai atu le teimina te tofi mai ai le fono. Ia, na maua le le ia le komiti e to sifuru ma le to tolu. O le wha lave lave. Ia, wa aunga te tā le to tele eo mai pe atalo atu fono. Le eo mai ia ua whape na fo iona. O na, like titi ma vai ai ia le tulango le whainu mera le whaatino ina o ngā ruenga le fono. Ia ma lātou fuafuanga luan mamau. Lea la ua wha maamulu ai loa i le fono. Ia lesi vaenga e to lima. Ia atoru e sisi tai au. Ia to e foi mai foi. Ia ma na lango le fono. Ia ma tau ave nisi o tō whinga i le lumanai. O le sunga ia moli talofa moli Vaa and Daisy Apisala. Ia whape foi ia hanau sio lua whalemana. Watching you from Seattle, Tacoma. O mai lata talofa lava. Whewai le foko le isi le, ia le aiwa wheri vai lata. O lai ma kwa leo kele, a kule lua kore mea. Ia le tātou vaenga la le na, le whono whautua, mamalu le na Samoa. O Tāteo i loa, is watching you from American Samoa. Talo whai malu si fua Tāteo, hanau sio, ia va perfo il to mai tai o mei Vito. Lau Papa Junior Tino, Polonga, Leu Pena, Unasa. Alolo sai fu manuia. Ele stangata tu va tune ai. O yo le sunga ia Rafaele Mangeo, mai nai Pangpango, American Samoa. All our friends in Pangpango, all our friends in Naua, our friends in Nuuli, Leone, and also in Manua, Ta'u and Manua, Fitiuta and Fitai. I can see some of our relatives and friends are listening and tuning in from Ta'u, Fitiuta and Fitai. The Tangaloa Matua family, Te'o family, Ngalea'i family, Tawili Ili family. O lai whaalongo le lei mai lava i lātou. I lo tātou motu, le motu sā, tu le manua, a tālo whātu. Ina yo u ahinga. Ia le dala, la tātou o e tāle pese, whaamanuia tuai, i le se e mai. Frankie Sili la ei, tālo whalava mai lo, sai fua manuia brother, ia, va perfo i Matavai 31. Where are you for mai? Whaso manuia, le atau savea matamatatu i le Kalame from Vacaville, California, the United States. Thank you for being with us. Share and leave me a comment. I love reading your comments. Le tine leo o matavai. O le sunga ya peato tuifao. Peato tuifao, malolo se fomanuia. O tuala, faupusa retimanu. Watching you from Melbourne, Australia. All our friends and families from Melbourne. Yeah, fa perfo tangata lea fa mai o Fili. Fa mai Fili, watching you from Capra. So probably Cabramatta in Sydney, Australia. Siala Mafutanga, fa perfo Malia Rosa. Yeah, maleta mai tayo Tina Salima, matamatatu mai fea.
Dandy Ngong, talo whai a Solomona. Alo Solomona Sanele, o le sunga a Kuki Whaasavalu. Le atu olo mandu, whamai talo whai. Alo, le mna tua lele e le uso lea ia lo uingoa matai le whatoa whai nei. Lo mato nuu o sola ua le atu olo mandu. Ia, manuia li le mai mo mai i Gilbert, Arizona. Oi, so le talo whai. Whatalo whapitola mai lo uso le sunga li a tau ili Haseni Rohala ma inai Washington, whapea fo il te mai taio Cable, ia ai maise, ia le afa fine pele, ia mata o le alofa. Ripine Davy, ma loli le soifo manuia, sa ilau muripola, ia whapea fo i whai unga, vai vau, o Lino Augustino. Watching you from Brisbane, Australia. Ia, whapea fo i a Tessa, o Lala Tingafua, o Lino lai mai mo mai Sydney, Australia. Talofa Lino, ma loli le soifo manuia. Ia, a o le lotu la lea na whai nei le tae au. Le lotu o le whai whiau. Whai mai le lotu o le whai whiau. Nana uma na uso le pese, tasi le whai upo le pese, whai tau ma le tusi, whai mai le mau na whai tau le whai whiau nei. I le whailo inga nei tae au, e wha manuia ai fo i le whono whau tua mauna to finga. Lea na wha lawi loa. Whai mai, ia mama lo loto. What more can you say about that? Clean hands, clean heart, clean mind. Ia wha mama lo loto. Awane i maua i tātou i le me ta o le loto leanga. Ia wha mama ma wha le lei lo loto. O mea o mai te whai. Ma mea o mai te tautala mai ai. E au mai lo loto ma lo fatu ma lo mafofang. A whai e le mamalo loto, e sau fo i au upu, i seisi tangata, e le mama. Se i vanga nā e te whaamaoni, e au mai sa olau whaamatalanga, i sou langona e winga e seisi tangata, mana mea lai whai. A tonu e le whetau i lau vai, a lai oke i le vai a lisi tangata, ma le vai a le tangata lava ia te ia malana mi o le aisea, lenga whai ua masani e. A masani ai le loto palapala e sau foi a me le ngutuna o mea loto palapala la. Mea ele. Yoi. Mana ia. Tala from Tavai, from my Maria, watching your program from Bakerville in California, the United States. O Moivasa, Atsi. Elise, watching you from Lauri, ia, talo fai malole se Maria, Moivau, ia, va per fo i TSJFTS. Watching you from Alabama. So if I me wo I tangata mo no fo ma tilo mai ai, ma mai mo mai ai, ma fa longo mai ai. Tato wo tale pesele. Invincible 51 if I man ia tu ai ia te. O le ya uli tato mai ia tato ting lo Lotonga
peyo lesa o avatu Ailelo letinga Oyate au Laurosa Lautiku sa onana Laurosa Se etali maya ita se me afaita Toto ina we pass suina aole atuana tifa atupuina Laurosa Lautiku sa onana Laurosa Se etali maya ita se me afaita Oso alofa la eka koma yelo ola Lo alofa fama ongi aulenge wo Olonga le fufome wo le la bale alfa Kimale alfa la mala avenga wo Vale mafa wo le lope ai se a Sumo be fa penge ye kong fa Ngai lo ma fa fa wele Vaya ko sa ulo fi wolo malo si a kaka Sa fai mai la ia so manga kore alu Waklo oe ke alu Salamolo le mai kangi wa para waya Laurosa Lautiku sa onana Laurosa Se etali maya ita se me afaita Ia le nā, o whawhiwhianga suri whiwhiloi I le awa uli o le asu tōna I ma le TANOA AVA e te maua ai ia le sao. Ai le asu whanau whapitoa lava le nei o te matua whiwhia e whapanuia tu iai whatasi e fwoi ma le tō telo nisi o lo whapnatuina o lātou waso I fua I le so o te mamtina mātutua tupulanga te lavou ia o lava fwoi le whanau la haiti. Ai ala le tāua I te au le asu I fua le nei ona e matautia le anga le leima le lofa o le tua. I le tina matua ia beauty le soa. O le aso, maana nafi. O le weekend atoa le nei, le whai unga atoa le vai aso. O lo o wha manatu ai e lona a inga tō tele. Whanau ma whanau ma whanau a whanau. Se lau ma le valu tausanga, 108 au tau o malawa lea o lo ilunga o le tātou live stream. Malunga o le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel. Ia, tāngofi e whaamanui ane lea so whanau o le tina lea ia Beauty le soa, turning 108 years old yesterday. So the whole weekend is all full of celebration. Can you imagine that? Somebody like that? Yes, I can believe it because my own grandfather, Leutele so alo yopu intia tovau, was 106 years old when he passed. Ioe. Le mea nau te whatu ai. Tusi whaso tauko meni nā pe o e fo io. Tessa, talofa Tessa, Tessa la Tingafua from Brisbane, Australia, and also from La Ulu. From La Ulu, watching you from mata mai for my holiday in Perth, Western Australia. Talo fai malo le soi fo maria. Ya, I myself to my olo so ya yopu amosa, for my yopu amosa. Alo fa anga mai Temecula, Southern California. O Maria Stars. Talo fa Maria. Mafuta mai inai o te huhu. Alo lava le soi fo maria. Fa mai sa vele ato se ki nga makai le kaufa le anga ngiko inga la to ia o moso male mea ngale fangu uia
Sao eri Maria. It is so, can everybody make a line, write a line, if you're on Facebook and on YouTube channel, and wish this lovely lady, Beauty Lesoa, turning 108 years old today. Yeah, Famanuia Tuli Lesina, Lofaanga Meltuafine ya Lesina, Moetina, Beauty, mother, grandmother, great grandmother, and great great grandmother. Yal na watu balava yal na fana mo New Zealand e. Watu i Australia e famanatu ai. Le se lau mo le valu tau sanga o le tina. Ya. Famanu atu le aso whanau o le tina ya Beauty le soa. Se lau mo le valu tau sanga. Tau ina alofa le tua ia whamanuia te lelo waso i fua. Maua nisi aso se tele manisi tau sanga se tele tatu te mafuta ai pea. Alofa angana. Momoli atu mai i le tamaitai o le sina, polota i vau maumea, feo le lua, o Tuso, Dwayne and Elaine, and Xavier, Aldrina, Mahari. Okay, talofa. Ia momoli atu i fo i malofaanga. O lei atau o savea awa o te masani le lei i le tina le o Beauty. Turning 108 years old today. Talofai. Ya, alofa atu ai fo i maletina ya ana, le malu, faitoanga ene o Otara, male whanau umalawe New Zealand ma Australia, o alofa anga mo oe le tina pele Beauty le soa, e le mawai. Ya, alofa atu ai fo i le atau savea, ia te oe le tina pele, maua nisi asu stele, maua lo fia, i lau whanau ma whanau o lau whanau, o sui futinga, Talofa Sui, Alola Sui Fumanuia, watching you from Hawaii, huge fan of yours, Talofa Lai, Alola Sui Fua Sui, yeah, Alofa Atu Oi, aloha to you, my brother, yeah, Fapena Foi, Ilatu Umolo Nga Lulue, Ile PCC La Ie, Leuso a Capineta, yeah, Fape Foi, ia le Tortelo, Isi o Tatu Wo Mainga, Alo Nga Lulue, Ile PCC Ila Ie. O nisi ala e lua le lei fa mai se fo manuia le ataua a malo tutua fa malo fo i le fai o le faiva tau longo pea ina ia malmla mai le malu o le atunu alo fatu manuia lo waso o lalovi mama titia watching you from California le ataua Andrew o i le fai Andrew Asan, watching you from West Auckland. Talofa brother, valole se fomanuia. O Fiava. Oilea. Fiava Kalu, Talo Kayo. Talofa maloli le se fomanuia. Alofa telea tu foi. O Malo tu Mau Hakai. Watching you from Anaheim, California. It's close to 5 p.m. on Friday. Mo'i Sam Pua fa pefoi ye maima lia ina. God bless you. Tina amu ia oi ia saola o leo fa manu ia mai ye maima ile tina ia Beauty le soa. Se lau ma le valu tau sanga lona soifua i le so. O Skei Liu Sione, watching you from Sydney, Australia. Ia lena. A o whaafonga mai. Mo moli ane lo whaanga i le tina matua. Ia Beauty le soa. Wa atoe le so se lau ma le valu tau sanga lona soifua. Whatalo whatu lau fionga le sao, polota i vau. Maumea feo ben le lua. Ia. Me moe lo manos. Whatalo whatu ia malu o ainga. Makilani, talo flava, malo le soifua manuia. Keep it coming. Press the like button. Share our program. Leave me a comment. I love reading your comments. You tati ata if we love. Leo se ava ina lepa. Mano leuli mano talo fatu sa mau. Alo le se fu manuia ile. Lau to fa to sia upo le fa le tolo ma le vai ina lepa ma le fui fa le sale valasi ma alo sina ma alo le mali toa. Fata alo fatu. Ia le ato severe ia te oe ia ma le fale tua.
Herman Kwan, talofa Herman, alon se fomenvia, ia fa perfo ile sunga le lua ono sai tonga ngai. Watching you from Las Vegas, Nevada. Oh, kai le be o ia ile ka mo le lua. To telo tato wainga i Las Vegas. Pe i Antisina, ia fa perfo ile to telo tato wainga o lo no nofo e maua anga i wasifi mai California o sa o lo i Las Vegas, the Sin City of the United States. O T.S. Scanlon, talofa T.S. Scanlon, people watching me from Otara. Tony Sione, happy birthday, Mama Beauty. Talofa 180 years old. My grandfather was 106 when he passed. To inalale na. To inalale na. Na fia le mele. Le vai lea ua ola i tangat. Ma le vai a voka mo le cancer, prostate cancer, cervical cancer, breast cancer. Ia ma le vai lea. Au ngā tele mo damaged liver and kidneys. Wawala le matua tilo le matuto ina na whaia le vai. And those are indigenous knowledge. O poto whaana muana e lole to ina laula au. E au ngā malaula au e kifa i kanga. E lofo e to ina na ia meo laula au e whele lei e tangata. Lili Moana. Leulua i talo whalava malo soi fuamluia. Ia whapefo i oilea talo whai. Herman Kwan, talo wha Herman. Leilua no sai. O mua leoa Fretton, Kaisara to Ingamala. Watching you from Mangere, the United States of Mangili. Le malu Fatima talo falava balon se fumanvia. Watching you from Melbourne, Australia. Ya le na o leo titelo atu o ta ape au tanga vaia talo fa ta ape au tanga vaia alo le se fumanvia o foa fawina. Watching you from Las Vegas, yeah. All the love and best wishes to our friends and families in Las Vegas, yeah. Before iluso William Brown. Oko kaile tele o lo faangolo mori mai mole tina ya beauty lesoa. Ya talusia ile lo fo mleanga leo le tua. Ale leifa na umole tausinga o la to te mam tina mat tu e umi fo ile soifua. Yo. E umi fo ile soifua. Fatalo fa te mama tua. Au mua ave ia fa perfo ile tina ya au auna. Te mai tai o fai tete o uso matua fa fide ma le whanau o le ainga o le tama ia au mua ave ma au auna. Fa tai mo le whangai no le vai o lo mawai lo lua malos o a FIFA maile. Utele le pola le spela ngole ngole. Happy birthday beauty le soa. God bless you. O le Vaupolo Pauli Yoelu Ungapo. O Bill K. Po Bill Key. Watching you from San Francisco. I left my heart in San Francisco. Women to the Christina Tanwasa, finally watching you from Melbourne, Australia. Yeah, va perfo ia Puleyala tuputala. Alenana Puleyala I tuputala. Aloli le soifo. We tu falta to proclame. Tele a metaua. Tatu te tala noa fo I ai ile so. Ya pe a mai ia le tatu. Fa fifianga lea. Ia manisi fo I o tatu. Ye manisi o tato le la saule tato pesele mai le pesele se fa ka fa mo fa e vai la tale tato pesele mai le puni ala va e mo moli tu ai lo fa anga e le fa mna tuina o le se lau ba le valu tau sanga o le tina matua au le lei ya beauty le soa I au setalia ma I New Zealand ni fo o lo lofa ua o wola ai.
Alofa Samoa la tupe. O leo tu amtaria le unanga le tatu tui Samoa Manhattan Function Center. O wale tau tuaino le mamalu o so tatu watunu ile nei tausanga mo so se fa moe wai ponga maliu aso fanau reunion company functions ma tau te keitei da fo i tau maftanga mo so se fa moe tui Samoa catering tui Samoa band. Olo ye fo ye tui Samoa bakery and Island Food Limited ile tasi valwan o Great North Road i Avondale nga se sei falawa panivide mali telo tau mafa SS awale fonga tau mafa moniso fam talanga bala wane loa i lease and makite o ile olo tasi oiva tasi o fitu o valu olo tasi oiva tasi o fitu o valu. Le Big Pots and More, o whaiti tia tau onisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i o ngā mukesi, e whaonga i tutonu mu whafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o mea, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lai lata i fo iate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion Tolu Stoddard Road, Mount Wasco, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businesi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasifa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasifa. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businesi. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasifa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasifa. O tausa ili se Samoa lo ainga, po tausa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Ua mawhaina i ona whaata wantu toa papa le Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i ona lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaru atu i le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i ona e le stalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Le Big Pots and More, o whaiti tia tau onisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i o ngā mukesi, e whaonga i tutonu mu whafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o mea, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lai lata i fo iate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion Tolu Stoddard Road, Mount Wasco, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. Ia, ona ua le au mo le pese vo le na tu nei e tambo le tina matua ia beauty le soa. Ale fa mai ale fionga ia le sao ia plote va savea. E apa e tango e usu mai se pese mata, mai se pese o au pese ia le la o tatu. E la le lei pe o e Samoa ai mai se le tina matua. Se lau mo le valu tu sanga le so beauty le soa. Aua uata fa'atasia Watu ulo uloto
alofa mo oe ele uma e tu mawea si o ile uma o oe mau watasi olo sila mai le langi le la le lei oe o Samoa wanau nau ia ilo uloto atoa lo uola malosi e mo oe e o i leoti tu mawea o ilo uanganga e o i le ngataanga ua tu uloto mai le langi le la le lei oe o Samoa wanau nau ia ilo uloto atoa na oe e la le lei na oe ia lena ale pese lena le atou se ve whaamanuia tuai le tina e a beauty le soa o whaamanutuina lona aso soifua le so se lau ma le valu tausanga ma eu le lofa ma le anga le leio le tua o na foi whaangalongo mai nisi wa ausia tausanga ia e ala no o manatua ma o alofa iai ona o tausanga ia no o ieila o tamamatua ia so alo le utele iopu in tia to vau so alo io o se lau ma le ono tausanga ma valele umina fai le to ina na o le vaile fatalo fatu i le uso ia sa ponga ia fa pe foi ia le uso ia tamasa ia fa pe foi ia le uso ia va au ia ma auto uma o le tato nu i nai au kilani i sifo ia po massifo ia lo fai ia le piriaki malo le lei kaungunguku i ngā mawhaile te itasi. Whaapi o i whailo lima i nā. Mā lo le ngā rurua i le nā vai aso o tōna i atu sa ponga, whapea fo i wa a wau, o le sunga tamasā manisi o tātou uso ma tua whawhine, o lo o tō milo i whai i nā, amu ia o kou ia. O se taula fo i malulu, ia le lei, le silolo manuia o tau, ia ma whatalofa atu ai, ma whamalo atu i ngā ruerenga lei sa auto whenga iai, i le aso nafi, ma le nāwa yaso atoa, se ia o lava i na nganga ifo whaiva o le atu nuu, e pei ona i le tātou Porkalamea. Annie Marie, talofa Annie Marie, whamai no sound, ele nā sound e wakwari. Hi Anne Marie, o tai no toa, mo toa Walton, tai le tau longolongo, o whatalofa ia pama tō manongi, talofa lava malo le soifu manuia, tufal tātou Porkalamea, Lene Levy, po Lene Levi, watching you severe from Australia, whapea fo le tua tele o tātou ainga o so sola kungofo ngā merponki. Al whakau o le sia o li ina whainei o le melena.
Nano tua tua o vavao le whatau whatuvai. E le teimi la toi whai e se tātou waonga se i whatulanga le lei ma whasoa atu le mea leo le whatau. Le siva loa ma le siva tau whai le atunu. Alawai, o vavao. Nana tango lava le te whono tu mai e te au le te lima sifuru tā lama le te ilu sifuru tā la o whatulo e listene. Whai le lo whatau. Ale la no foi lan, tu atu lan 12 minute foi lo vato. O te toi tu o tu no lunga, uma loma lua launga. Ala fe e ia pinka mo ki vole le o ko ku o lunga fa mai. Alo ave se lus fulu maleri la ina sa fa le la se foi le lok, la fa me ai u fi ai tangat. Eu mai lo ngamba me. Ya, o ngai o uso la kia o masangi fo ia ki finga ma uskali ar me alena. O in the fai si valoa ma fa tau pa ia le tuno. Fai ma le fua ma le fa lalo ma le fa tau. Ele o le leo wa ma leo te tele o nei loa ila ia le te mal ma la mai se mea. Yo, vai le tono le leo e fanga ai. E malama le le ai urungalu i le leo le tala noa mai ai. A vavao mai o e mai le nkolisi o e me malesi dai o ya tu sai volunga malesi tanga te le nga tonu ko fai aku malesi mea ara o fi fasia yo la paula ngar me fai o le ke ngi aku i el tanga tale tu malu ama tu toto tole on sai mai fai malu to fai vo tu langa fa pena e ta ua moleanga i lumana awa o te le tau fia se mele le lenga le tu malenga le tunu pa na fa noi mai ia nis o tu la fale ma fale polu e fia fai se tala lenga ua mawalunga ma tu mati i lesu e le te tai u tau fia ai ala na o to e oso fa lava i le mea le ma sai kolosi sai stepa i le mea lenga alu e lole teimi ona le mamalu la ia lea le mea tau le fai o mau mai ia le nala ia le te mai Unity ilo mai oi Victorville, California, watching you severe o inga lai mata le ia mau kilo mai lele o fealo fa ia kopo talo fa uso ma lolo soi fomuia fa le valu na tapu ia fa pe fo ia le uso ia luiva ia mai le Walton talo for Walton la tatu wo tale pesilia te lo fa tu ai mo o to ia lo o ngadu lu le temile nei le uso ya vania toloa ia fa pe foi ila to lo o ilunga le ala tele fai mali le tu sa o le fa na tinatia ila vea se tavale ia mamanu atu ai male pe tu poi foi se fa la vetatu tele mana o mia via tele le fa foi no lo sai lunga le Talo for Samoa o Mr. Cowboy fa fonga ma mai mo mai pe i le Radio Samoa. Yeehaw! Humble beginnings.
o le taloa Lele I fea ai ma'alava I le vai To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoa. The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak, you will always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e no watu pele o Be feo le ni ke lupe te le mona ina i le nei fatu Ya e mana tua upua o tatu tua a Se fai mai e lole ta mani i lana tu O lana savani Malana tau tau Ia le fatua o ia lua lo fai so se tangata Ia aua ni tan mia lau faalo ala Ile suma lio neo leo langa le ni Ma ia mana tua Ia faa mua le tua i neo matato te fai Awa pe e te le tu e fo i mai i olo fanua lana lau au Ia aua ni ngala O oe o le Samoa moni Nobody
Ia o loe whaafonga i le siu fonga o Samoa, ma le tanoa ava ma le atau o sa vea i le nei fo i asu tonai, e na ua lua se fulu ma le lua minute, o lea ua te ahi nei, ia le itu la e lua. Pape moe lo manuia oe, ia a fo ia ngā luenga lo whenga i ma oe le nei aso, ia mai se fo i nai o uso, i le itu langi sifo, saponga, wa ao ao, ia ma le tamo tamasa, ia ma le fionga a muri angal nao le ao whanga i le poro ma puno wai. Ia, o mea nai whai unga le whai aso. O Rudy K6 E5F, a lolo soi fu manuia. O Malia Lata, whawai Malia Lata, amu ia si tinane na, o se lau ma le valu o na tausanga. Pei o le awheiva se lau sifur ma le valu. Na soi fu mai ai, ia e saa oi, ia, tā ua ia. Ai, i la u maftanga ma lo u tamamatua le nā. O so alo leu tele iopu in tia to vau. I ona tausanga ma ale nā o le se lau ma le valu, o se lau ma le ono. O wingala, e lua tausanga e matua atu ai. Ia le tidale, ia beauty le soa. I lo u grandfather. Fato a maliu ai. Ai, i le mama whatanga ma lo grandfather. Au te matua mana tua le lei. Langa o au o lana first grandson i le tua lo utina. Tele lava taimi mate ma futa ai malito ina nei ma o fu sa tausi mai lava le to ina lea. Ole matua palau vale au. Inga tai palau vale. E fofonga le lei, e launga le lei. Ai au olo na tala noa whātou ina fo le to ina. Toi titi lava. A le ai se fai upu e le momono i ai ia e pipi i ai ni upu palau vale fo le se tolu pe wha. From White Televine, Talo for Severe Valo, so we are watching you from Brisbane, Australia. You, God bless you and protect you from any evil, Carlo Fai. Yeah, Fatalo Fatu to Baita Sa, Sally to Lima, yeah, for Perfo in Maria Sangyam. Talo for Maria, how are you? Yeah, from Maria for Oi, yeah, ma low aiga. Ole Maria la lo utamama tua lea. Ia so alo. E maliu so alo ele i ai ma se me tasi ua misi masasi lo na mafau fau malana va ai. Le lei le whaitou tusi e lei se matiota. Ewa ia tātou nei e tau le ama tā la vau ai ua whaia tātou matatiota. Ia na paua. Ai o le to ina le nā, o le matua masau o le vaai. Le lei le whaitou tusi, le aise matioata, le lei le mawhauwhau. Na te manatua umalava i ngō o i mātou teito tas. Ai masani na whaile talo le to ina le nā, ina ua iwa sfultau sanga loktama. Nā mata mai le valu sfultau sanga. Whaso solo mai ala ia lea. E le tei ngalo ia te au upo le talo le to ina lea. For me, Maria, watching you from Auckland in Manurewa. Talo fai, malo si fu Maria ni Maria. O le mea la malia i o le to ina lea. Ina ua ausia tau sanga e valu se fulu, fa solo le valu lima o le iwa se fulu. O upu nei e fai le talo le to ina lea li ia. Fa fitai mo lo u, wola mo lo u malos. Whawhetai mō le tele o nei tausanga wa e fōa i mai i a teau. Ta ita aiwa uma ata ngā ruenga i laulangi nei. O le ala lea, a whai wa e alofa mai i a teau. Ma wha umi pēa lo usoi fua matua. Ia e alofa ngia. Ia malama lama lo umafo whau. Ia o i loa mea uma. Ma ia saolo o mafau fau I te mi uma. Ia, tala ia o upu ia le talo le to ina. A wafoi, manatua e le upu fo le ta o le vale matua.
ua matutua ua sili atu loa I le fitus fulu tausaga valus fulu tausaga ua mata na ngalo I tamam tina matutua ia me fai ia ngalo I ngō tangata ia pa o le whamai fo I le ta o le mental illness o dementia, Parkinson's diseases o mea nā sa tu lai mai I le tele o matua o le matua ta mamatua lea o isi upo lan talo ia elo fangia le li ie aua lava ne I faa se ina lo mafau fau ia au manino malama aua ne ia walu le awala o nofo mafai se mea matanga e ta valea ai la whanau malo ainga wafo isi dio to ina mo lo matua mo lo melna dementia po le fale tono le mafau e alua talalo na ia tia I le wa Arenga, alua kalalonga ia e puro woi, esa vali telefua. Toi ngā manatu na vātu alfa whunga mele tunu. O mea nā sai le loto le mātou toina. E musu e tau valea seisio I mātou I sana, tū masana anga. Ua le mafau fau ma le mi ngao. Pe a whai ua vale matua. O le lofalal nā o le tua ilo mātou tama. His wish was granted. Na tuuina I ai e le tua le whaamanuianga le nā. E umi o le soifua. Ai le whaavalewalea. E le vale matua. E le anga fo ilo na mafau. E sa oa me uma ilo na loto mulo na mafau. Io. Ai e matua fo ilo mātou tama. O mawhai lava. Ona tu masavali mapipi mai pe a fialu e fai ia se fe au mamao tu lo le fa fonga le tunu po se fe au la ta mai foi vai atu le fa fonga mai le tunu io e ave la e fa savali la vanga ile fale ese po le fale le tau po le fale ui le to inga mal malamba la le na anga le ia ile tua ilo matu ta mama tua ele nofo a faisa na fe au le mele ta oto tu lo fa fonga le tu awa mana tu fo I au na matua le soifua e toi fo I lava winga o le tangata matua ua vale matua e pei o le tamaititi pepe fa to ata usui le na pakini ma mea fa pena e matau tia le alofa ma le anga le leio le atua iai ai na o lava fo I le taimi na tu malo iso alo na ia I loa le lei lava. Wa o mai le taimi e tatawe o nātu. Ele I mai, ele I whaata o tolia. Io. Ona ua hafu lava le soifua ia o le tino na whai ele atua. Ma le malosi na whai ele atua. Io. Na oa le taimi. Na sola iso alo mamoe atuai. O lan tala le nāna whai leo tina. Awa toi whaalawe lawe mai sesi. A mai isa na ipususu. Ioi. Nau malona watu le ipususu. Tau mafa le ipususu. Toi ta oto lo ilalo. Whai mai lo malana tala. Awa wa uma le mato ainga na whai ia na tala ma na mawaenga ma na mea umwhapena. Awa ele mai. Ele mai il joina. Na pau ale mea le sa whatalitali ai. O le teimi e aluai. Ia, whamai loa. Ia tuu loa. Wa lava le lana inu le ipususu. Aia se I whai lana moe. Se I whai sana malolonga. O le moenga la whanau so alo na umatua I lava lana manawa. Aia le I mai. Ia le ingase ngase pe whatau tolia. Aia le mawhai una ngalo le to ina ia tiao. Nisi lana I o mea lofa le to ina sa whai. O ana fofo. O le mea le fofo ngau. O le fofo le e tuli ia itu. O ma ia itu. E tuli ia nganga leanga. Ia te whai atu ai. Ila wali ia peana lata mai e te o tango e tuli ese nganga leanga lei. Lana le fofo mai e le to ina le ia te au. Le tele o ana mea lofa. E o fo I le mele ta o le peli tangata tu lau whafonga le atunu. Le peli kome le sau le tuspa ia.
na va ese ai ma fa ese ai le tua tangata Israel mo tangata le tua o tangata le whengainga. Ma i lātou e le tipia pa. O le au whiniskia. Lea lana o whai atua. I le awali ia le tau whai i le loka ina ma le whalepui o le palemi o Samoa le fionga i le lauli le mari atoa. A misa to ina i sumu la iti fo i le leo o whetu mai fia. Ma le tangata leo kānata. Se malu ana lata mai. Ia, o tango e tuliti Apollo ma te moni la ulufia i la wali ina. Ia vatasi e fo i ma tuli ma te moni ma te Apollo lo ulufia i tule e pala towi. Ele aka mera ke gero Soreta. Felice talofa Soreta. Ya o Televine o Sa Sally tu Lima ya malo uso fa pelepele. Leva tau sanga wa le maua se feilo inga le uso ya ke leni tu ilangi. Ya o me la na fai. Na mata na wa I mai ya te au ia tamiti la iti folia. Wana na mali uso alo. Ai tu umai ya te au na tamai popi o ana nisi tipi fo I. Ia tipi e pa o le toina. Na mai a tau. Ma whata I tai mai a tau le whatino ina o le ngāru wenga leo. E wheo lolo ala le tō tele o nai nisi sa au. Sa wha ngā I ele tā leni lena. Ai ina ua o mafo whau. Te ua whale pui e se si I se aso. I le lea I o se le I sene e whatino ai. Ai mana tua o le mea leo. O le peli Samoa tu lau whafonga le atenu o le tipi Samoa. Na whai e ale ngā luenga le telo to ina msalo la o le mātou ta mamatu o le tangata muri ana toi whai ale ngā luenga lea. Whato au mai e lo ia te au. I le wala na o whate ita ia le whai ngō ngā luenga lea. Whai e ita maiti o le mātou, ainga e o fo isi o uso la iti e to lua. O no fo lava ma ta oto whalele. Ai sa wilo tina. Wilo tina ma tua ita ia te au. Ioi. E mānawa mai ia se o tina walewa na mānawa mai. Wa wheo ila wali ina mawhasi e ia wa umanta tipi. E whai atu le lotu o le mātou e whiawhi. E whi e rona o tau nu ulu tina o le ai. Mātou tina. Ma me whatangi si eita maitia. Whe mai ia whawhia ia a e wo whio soi mai o tua whawhine am. Ia whawhia fwoi, le li ile na leo sa vea o lofo ta tipi ta baiti. Matu a tū le whewhe o le matu tina wha mai. Ai. Le mea le nā le toi ino so alo na whai atu e tū au nei toi whaia. A leo e sau o e whai I ta maiti. Pea tu ia nā whau au ngā le nā. Ele tau avea I le whare mai pe whaatalitali se teimi e oa I e whaile nā mea. Wa matana tutongi ia le tipinga o ka mai ki le vai kai miringa. Ia, whamai lo malau tina. Te wawai o malau tango e vili lo leo. Wailo. Ai tuli le si o uso. E aru ngā tei I le whare tua e swafa I avao iwa. She was the community district nurse. O le tausi mai soifua pas. Ia, mara aulo mawao iwa, raulo mawao iwa. Tala atu loa fusi o tipinga o la wali I o tani elu menos. Whai mailo ma le tala le, al district nurse. Oka. Wai, o le matua le leia o na whai o la wali I. Oi na whai, mai o le lila lo sa vea. Wai fwoi sisi o le li I. Oi nā na maua mai e ia lo title o Dr. Savia. O Dr. Savage. E whapea o tue pepelo lau tala le whai atol tala moni o lai whaafonga lo a inga e mise fwoi o uso ma isi ta mai tina whai. E mulinga fo le perikanga ka so alo lo tamamatua. I le matua le leo la utama I popi le na e whai e o tipinga. O le me walana leo te wawa e tue ia mionga la wali I o kānata mai fo ma whetu mai whea.
ai e hala na fa pe ti apolo ono la ulu fia ile ti le se ke mongi po se ke volo po se nganga leang pe winga foi fa pe ai longa ua fa mamai na po se tula po pena si tapu e mai ya a auto si sila la le to mai le na fa ana mua palu vai yo le fa to sanga o tina mata mai tai e fai uma e le matutoina o le fofo ngau o le fofo le manava o se tina po se tamai tai o leva ona no futane ai le maua sana pepe e le umiana fo so alo ia le pui manava po le alo fo i o le na tina ma le na tamai tai ai e moe fo le ata ua manuia ioi ua fea lua i mane mai tanga I le popoto nei to ina mana eo na matua fa mai o le wha au tama o whele me le u iai le a ma le a titilo fo iso alo vai eri au mai e wha ata fo ma i vai te mina ai a titilo e iso alo fa mai iso alo e le mwhai na wha nau langa le u vai o le pepe i lalo e te tau o na mimilo le manava o le tina ina ia u tonu le ulu i lalo ai le o vai o te wawa ai mo mata ai wa o e ma felu ma o le fanu pe ma o fo se tangata yo o me ne yo ma i tu no fa mta la fo i o tele ai tu tuli le matuta mama tu e wa o mai lo le tu o winga la me ne yo tu me fa le anga me ta le pe fale fa le anga me to tino ya e la le sei tu na ngo ya feleki au mai wata e u mai le la to fale ma na fe mai si lo matu o pangatia o si ana tama e ya le mele o lu fia ya au mai lo el mo so alo o au mai tai mai lo ma le itu e lu le itu mo tu fe anu fo le tu fe anu le itu mai au so alo tu ai pepelo upu pala u vale uma la fo so a so lo grandfather se tama i toia i na pe we vai se seina fo le po se tama i intia tu feanu ia ma feula ia pala u vale le mai ia pe to fa ia tama malo lo si o tau songa ma tutua tino le lei na la tu tau fia fa mai lo masol fa tati e fo ile leitu ai tau fia vai malima te to lua ile vai te to lua ile ilima ya no fa pe nei so alo mo kilo leiku ave mai kala leiku au so alo u puleanga u mana pala u vale meso ke fo pepelo u ko inga o puleanga o ma ka so o le mea lai fe so alo o lai diagnose tu so lai va ai so alo por a winga o le afu o le te volo le ulu fale i le o mia a kalo mo so alo fa me lo mal tala so alo wai o le tule ta sia la va ai le ikule e fia ai kai mo e via ai kai mo ele va tu al va fonga le tu al ma li o le matuta mama tu vala aulo i tu le si o so lai ma lo na fale lai tu vala mai o wini lengo o wa so fa mo malai wa fa langi fo le fo lang vai wingi ya tali mai win fe mai alange ma sa pakeke ingale lalo le mele mo i ka ko mo vala o mai a wini la me fai fe mai tango e matua asu mai se pakeke kai mo inga le fia ai le ku e fa lungo i le ku a woi o le mere le la fai ai mai te kas mai si mai pakeke ya si ima wa tili ai la le vela o le aso le ku malo na malo se vai e la uri o mai na ta fia la na matua mafiti uma i le malosi o le itu ia toi o mailo maisi tama malolosi atu ta tau i lalo ia vai o le itu sai di mo le itu ia tangolo maso alo
i le mele ipu popo fo lea. Asu mai loa ma le mua tumu le lei i fe au le moa. Asu mai loa. Fa tulu mai lunga o le vai le iku sau lunga le whakawhaka vai le e pei fo le ua bule iku. O mai lava i lunga le fata sau i la alu ale ipu o fe au le moa i le ngutu o le itu. Ai tūlo i lunga ma le itu tua ma losia. Kiki ese i la wali ia ma fiti ese la wali ia na tawhiawhia. Ai oso lo ma le itu. Alu lo la to. Alotu mai o ilu mo le fale mala au mea so altu. Ngā ngei o sau kau ai lo fale ma. Ma u fo pe pelo ngā ringa whainga i kia. Ia wala au otu i so alu. Wow. Walu ese le iku moe. Mai leise iku. Ai mou mulmulifu. O le tangata tonu alea. La esu e mai ngā tai i whato ia. Lena te ia ai i le whale o lesi ainga. Ia, tasile nā itu. O isi itu. O le matua i maalie. E ai ia mafuanga le ono urufia o le te moni mo le mea whapena. Ia, ai, o wala na whamatala, o tala umanei o fofo mato mai maanga whaana mua, o poto whaana mua, o le whainga o vai nei. E o ngā tai le whangua o sa, tua mai o le ala kalapu fo lea, e i o mātou ele ma whanua i nai lalo le vai. E au mai ei le makalafi, o le fue sina, o le awa itu, o le whaua povi. Mo tō wā whalongo i me tele whalongo mō i ai. Ia o le tafaso, o uma isi mea, o le laua itu. Ia e o ai le pūlo wa iku, e mai uma e whai i vai. E palu, na whape i nei loe nei tō. Ia mana tua ele na o le tasi se tau lasea. Ele na o le tasi se tau lasea ale atunu. Tō tele tangata sā i eile mea lofa lea. O le fomai wha Samoa. O le tau lasea Samoa. Ia a palu nei la vai. E o malona mai lola ia, e tango so alo, eto fo i lelele. Le mele na palu nei pe na tui. Ia pe mamala, pe sumalie, pe o ona, po le alawa le tua inga taste. Ia na sui lola, ia le i le vai. Au mana sui le vai. Ia no wala au lola, ia leo i mātou o lana whanau, ma whanau o lana whanau. E o mai. E o mai e asu le sipuni. Ona whaatulutulu le ngutu ma folo. Kawai le mea testa ile vai ale ri ida. E testia i mātou o lana whanau. O lona tali tonunga. A whape test mai sesio mātou, a te uoti e sesio mātou. Pe mai ai. E le popole tele e wai le tamaiti ese o tamaiti au lona ainga malana whanau. Wai le filosofia o so alo e whamutala. Mai mea ngā ringo wha kokeo mai a o kou se au whanga. O kou malosim, kou makua. Pe mai kou whanga ue mai e testa ile vai lea. Pe mamala pe le lei po le alo na tūlanga. Awa e lon tal tūlunga. E i lea ngā le vai lea ma laula au lea. Ia. A le mea lale na hawha mai. E alano wha ngāta maiti o lona lava a inga ma lana whanau. O no lana whanau. Ele whanpui ei pe hoti ei sisi. A wha mai. Ia mai lale au lava vale foi nai. Mai lau lava vale mai. Mai wha test wha inga. Wangse inga mangali. Kama kiki a wokia koe. Wale leu wokia koe. Ngā ponga au. Waka au lava vale kire ngā kama kiki. Talo whai. Os tasila nei o vaina whai le tō ina. Wa tisila la wa ova le fitu se fulu tau sanga o whai nei vai. Ai, o te whaita watu le tele o tusi ma tusinga. For scientific research into herbal medicine. O le tele ia o le aonga. In fact, o whala uma ia inu ma prescribe mai e fo mai. E whai mai i lau o la au. Alanga la tātou te lewa ai le whainga le na. O anisi mea ua wha o popo iai. A o vai wha Samoa.
Na o sua lava o le laau, o a o le laau, o lau o le laau, o pa'u o le laau. Ia ma le vai. E tui, e mili. Ia, pe tipi fo i se anga ese. Ina ia ni. O vai la ia. Vatu a mea ngai, mai e a ngā. I le meo le. E tonu so alo. Wawa ai, ele i fai tau, ele i alu se aonga. Ai tali tonu so alo. O tō tonga sili o na tā ua o le tino o le tangata. O le ate, ma le fatungao. Fat whawhena i lo nā mea, mai. Ia le lo whawhea. Ioi, lai sau le tuspa. Ia whako whea le kuspa i o sau e ngā mea. E matau tia le to mai whaana mua. Na iai o tātou au ngā tamā, tina mātutua ua whai i langi le whōlaunga. A whamele tonu ngā aso alo i leo ngā le vai leo. E peila o le whaonga ina o le fiu. O le whaonga ina o le ano, le turmeric. O le ano, whaonga ina o le meo le vaenga lea o le aniani saina. O le aniani masani lava po le aniani mumu. O le polo feu. Isi mixes mo mea whapena. Ia e whaapena mo le meo le ti polo. Ai wawa ai atula. Ai nofo le to ina mix. Ai wha ino itang. Wa mai le tala le to ina. O lono tala tunung. O le mea leo le ate ma le whatungao. O tō tonga na e whaia le mea e tau o le vai mama. Vai mama ese mai o mea e tau poison toxins a whasa mola so alofa mai. O mea o ona i te tonu o le ala toto. A wau tau sisila i le alu se aonga. Ele alu ele fai tau tusi pālangi pena. Iei sona to mai i le aonga. O whapela o tala. Pe whape i. Ai o tango loa ia su e loa i le. I meo tusi papalangi, ma meo herbal medicine, ma meo tino tangata, ma organs, vital organs of the body. Ma fai tautu, sole, sa o le lei. Le diagnostic na fai e le toi ina. Le tau o le ate, ma le a fo i ma le fatunga o, na te faia le ngā luenga o le vai mamā mai o le toto. Le la o fai nei. Wa le ngai fatunga o le telu tangata mau e fa mamai il mo le dialysis. Ai vai, ana va ve mo o le vai. E te le alu e fai le la me. E fatula io la tol tenu ngal na me fa mai wa vai le mai le lengu. Ala no fam tala te le fai tu o no le vai. Ala te fam tala no to mai fa ana mua. I tangata matutua. E pei ona faa i longa ina le se lau ma le valu tau sanga o le tina matua i a beauty le so i le so. Wa toi fafangu a toa mai ai, i a te au. Leo langa o lo utama matua, na maliu ma vala au iai ma faa ma nawa i le tua na ngā luenga. I le se lau ma le ono o tau sanga o lona soifua. Amu ia, i la tau. Ma eu fo i le lofa ma le anga le lei o le tua. Ia mai lana. E ua au mai. Ua pasi atu ia le tupulanga ia i o mātou mātua. Ai ua pasi mai o mātou mātua i le mātou tupulanga ma o te lofoi. O le awha pena fo o nā o ina ai nisi o mātou whanau. Awa nei tu ua le whai au mea nei. Sa whasino mai o tātou mātua. I lo lātou to mai ma le wha tau tanga poto. Wha tangata matua. Wha tangata matua ile tātou o tenu. O lātou lua mena. Ia, sila foi lai, nā mea o meo tau lasia. Ai wawa ai fo i tau tai, ata mamai, mata pala o le tātou o tenu. Ai ma le lātou kalena, the indigenous calendar of the year. Le kalena faa le anga nuu o le tau sanga, e fai tau wai le tala o le tau. O le taimi, ma le tai, o le whenga soloa i o whetu, o le angi o le matangi, o le tau whaatau tau o se matangi, o le itu e angi mai e se matangi. E lo le lei e to ina.
A le ale taimi o le tausanga e oso ai le mea lea, oso le palolo. Le ale taimi o le tausanga e tā ai le mea lea, le ale taimi o le tausanga te tauenu toto le la au lea. A le ale taimi o le tausanga e fua mai i lesi la au. Wha malolo lesi vaenga o le whanua. A wane tō ina ai sisi a mea mo se ono masina. Se i toi whafo i minerale le lei, ile ele ele. Nanga o lesa iei lesi to anga tuai wa lewa na iei lesi to anga. Ai whalongo longo la e whamatale so alo mea iyo. Ona matuai e maa ofa lea. Ile to mai o nei tangata. Ma mea lofa lea tua na ave i tangata nei. Wa umi a ilo lato soifua. Masalo foi o le mea na nale o na umi le soifua. O tantonu foi. E iai ni mea lofa o to mai faa na mua. O lo iai le tina lea o piuti le soa. Wa lai o na umi pea lona soifua. O lo manatu lea tua. O lo tele mea lofa le tina lea. E tatau na faa soa pea, ma faa soa pea. I se faa nau e to tele wa mato ni tupunga mai. I se faa nau to tele al faa nau le to ina lea. Se fulu tolu tangata. Valu tama ai lima teine. Ai se tama i toia ina lava faa penei. Malo mātou tina matua e lau wāpe o e vaisa wai. Mau alunga. E whawhewhea ele nei tama i toina. Na pea e lunga le nei lo matua. Ma mai ei tama i tia sefulu ma le tōtolu. Ile nā tō sefulu ma le tōtolu e tupunga mai ilo mātou tina. Ua mali li uma le tō sefulu ma le tōlua. Toe tasi pē lawal tangata o le ngā tupulanga na o lo toe. Nau si o mātou tina. Mali li uma le tō sefulu ma le tōlua. Ia e whapena fui la i mātou. I le tō telo i mātou o le tō sefulu ma le tas. Tō valu ia ma tamawhai e tō tolu. O le anga le lei o le atua. Ele ia whea le nei whale whanau. I le malanga al maliu mo le oti. Ia, o le tala le la e winga i tangata mātutua, wai mena le no whai atu le tele o taimi. So se a inga lava, o lo tausia ai se tua asina sina, se ta mamatua po se tina matua, o se a inga whamni ina le inga lina. Ai sea, o matua le soifua, te le to mai whaana mua. O i o lo ta oto ai, ia mea sina malangi soifua o ainga. A whai la e loa whao ngā. Ma tau ma whai e vane mai le anu whale o le tomai ma le anga waa, ma le poto o whaana mua lei to tonu o tina ma ta mā mātutua nei. O le manuia fo le na, o le tā ua fo lea, o le ubi o le soifua o le mātou. Le ngate le mātou ta maa o le mātou ta maa matua. Sa tele ai ia meo ngafa, ma tele ai mea tā ua o whai a o ainga. Sa mātou tustusia. Yo, awa pei o mātou sa no fwai ia to inamalo mātua. Ele iai a se teimi e tasi o le soifuanga atoa. Na tu la fwai e tua i ele utina. E ave le to inamalo o matua e tausi e seisio na uso pe ave e tausi e seisio na tua ngane. O le o langa atoa, o mātou no nofo whaatasi ma le to ina ma le o le matua, i lalo o le wha manu malunga e tasi, le fale e tasi. Ai manatu ai o le tāua fo le nā. O le a o ina mai, o se poto te isi mai to ina ma o le matua nei. O lo mwhai o na whaafoe ai, matausi ai o mātou ainga. Ai maise pe ao o ina sātia i le tūlanga o whanua maswafa. Ma whevesia inga i whai a o ai le pule whaavai o le melea, le ale sotanga o le melea, le ale ngafa ta oto o le mata upulea. Au te mtua whawhitai ai, mai au te whai atu ai fwoi. O le tā ua le nā o le avea o te māmatina mātua nei. Awa o lātou o sili anga i tono nu. O sili anga
I to tonu o ainga. Tele le mea lofa, le oa ma le sosia ta ua. O lo o se ei ta maam tina mātutua nei. Ai, o le tātou le o e vane. Ma tātou wō e tau mawhai. To extract the wonderful and indigenous knowledge that these people possess. Yeah. O le tāua fo I lao lo walu e whatala noa lo ta maa matua le malatina matua. It becomes an exercise. Ea vea o se whatita inga fo le koleni ai. Koleni ai le tala noa pēa, le tau tala mai. Whaola ilo na mawhauwhau. O le whasiringi e lea mea ma lea mata upu e tala ai. Le whaato whala inga male mala malama male manatua. Le ta mamti la matua. Ia aua na I pa uwane. I le mata upu lewa ia I le temile nei. Ua ngalo mea. Asa vali ilu mo le awala. O le luatu ngale na e luatu ea maalu ia te ula vese pasipo stavale. Ele whai ona ia toi manatua e li liu mai ma toi fo I mai. Na te le manatua o le awala le alu le lato fale. Na te le ilua fo I po o le lato fale sa o le la aolo. Se a ingo ai. Iana toi a fe mai la ia le wha mulmulea po le fale le oi. Ai tele me wha penal. Mena e laiuna le ilua isi ta mama isi tina. Iau tō wanga le lei o tātou mātutua. Ia avea ni ava noa le lei tau te mafuta ai ma ta mamtina mātutua. O se ava noa wha auro. E teu fatu I lau loto ma lau mawhau. Awa, it's a two-way communication. E te tala noa I o e tala noa mai ma whaari mai. O lesi mea tā ule na. Tele tangata e le malmalama I ngā whoro lātua. Inga matala tala tuku o lātua ainga. A leno nofo mato ina ia maolo mātua. Pērāna iei whole mātou whaamisinonga le vāsana se mawai atu nei. I tua sivi. Le vewe singa I le swafa tofunga ma le masoe ma le whao. E se anga whanau ma le isi auri. E se mea ia na mātou atu mātou. Ngafa ato toa. Ele ni fasi ngafa mani tama I ngafa mani mea na tau so o ma mea wapena. Lana ngana mai ai. Ia whaamasino ma le au whaatonu. Ea vea la le ngafa atoa lea. O le ngafa le na e tau muri ai. Ma vea ma vaenga e lima tai ina ai whaamasino ma whaatonu e winga e le mata upu ma le ngase o le ainga lea. Eo fo I le ngase o upu ma tau langi me whaalupenga o le mātounu. Eo atu e whai, ai e whio soi mai fo isi awali I me mai. E se ia taulangi se whaalupenga. A ua uma whaamsinonga whanua ma suafa. E mālo ane nei tu o le ai. Mālo le suafa mālo I whanua ma tuaoi. Ele. O le ala le whi au walisi vaenga ma isi tuie o mai ei. E lote upu ole ele lea. Tala na whaamsino. Au le toi mai se ngasu. Au le toi au mai ni ngasu nei. Ai o mai vaso le la wuli. Le ma lo le ainga I le. Ile suafa malo. Ile ngafa malo ile ele. Ai tau te fia fa la lave fua I fa lupenga ma tau langi. O le nuu ma ele o le ainga. Oi ma fau le. Ah ia. Ia le na. Te le titi le tu la tolu la tato wo e tale pesele fa maluia tu ai.
ia te oe, ia pe a whai olo o i lunga o le ala tele, e mai se tā whaunga mai vai vanga fo i o le tātou nuu i nā i Avondale, Riversdale Park, pe o na iele uso i atu, ia le sunga fo i le whawhengainga, ia whapea fo i le uso i a Isako, ia mautu malawa whalongolonga mailo uso i a ale, atalo whātu ale mamoa, ia malo le ngā dudue, ia malo fo i le ingu, talo whashana ma le whionga le pali tele, te o lata whale Maryland, ia, atalo whātu whapea vena fo i lo whionga le ngaftas, lau sunga tui sa mau, fui maono whata si ale ngā, ia whapea fo i le whionga le whale tua, ia le au pepe centenary, ia ma pepe u lava vale le tātou ainga, patalofa i le sunga ia Matt, ia whapea fo i le tamaitai loia ia Priscilla, ia masia la ua fo i pepe fo, ai ale tamaitai. Rina, ia maleteine o Fulusia, baby Fulusia, ia whapena fo i le uso, ia tangoa i so alo a fionga, ta tua talpese le mo o tau. Ua, whaminuta te ere tu lai tau. Trying to be strong, but the strength I have is washing away. Won't be long, Dr. Rome, before I get you by my side and just hold you, tease you, squeeze you, girl. What's been on my mind? Mana onga, mafafanga, papeyo lila atomelona pula, peyo na momo. Sinalana tuna Tate mushu Ni momo lulu Ni ulu O ataku Se ifanya ya O somanatu O tifia mana Oila fatu E afanapa Ete amana ya Sia me fa belle belle Be a Maria Avea una belle Fia mana o lo faccio Maria
Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga tawha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo aisau top up ale Digicel. Be lafo I fo isau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Talofa sa mola tunupene. O leo tu amtaria le unanga le tatu tui sa mau Manhattan Function Center. O wali tau tuaino le mamalu so tatu watunu u ile nei tausanga. Mo so se whamoi moe. Wai ponga, maliu, aso whanau, reunion, company functions. Mātou te keiteira fo I tau maftanga mo so se whamoi moe. Tui sa mau catering, tui sa mau band. Olo ye fo ye tui sa mau bakery and Island Food Limited I le tasi walwan o Great North Road I Avondale. Ngā se sei whalawa, panibide, ma le telo tau mafa ese a wale fonga tau mafa. Mo niso whamtalanga, pala wane loa I a lease and maki te o I le olo tasi, oiwa tasi, o fitu o walu. Olo tasi, oiwa tasi, o fitu o walu. E te manae maua se luma na manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toelea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le fwai numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite. Po le university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Over se lau valu o fitu lua fitu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Yo, Samoa AR Production, ang mga boys, Tawa Boys, Isiva man, hey, Ora taule alea, nasio na ngafatausi, ora tau tua, stonu ainga. Aire nu maling haluenga alhea tua ol silena e faya male ava lau au na ole ala ile pule ole tau tua malo le tau tua ile amanga ole foa nu ufainga ta Papa unalei, if I emo say, vaya inga, if I found someone. Ayo o mai le ngubolo ngofo ai kama Mamalu ar pulenga lo kausi ele au manga O alo a inga mawhanga o sakaua Wha apea foi male mamalu nga ingafa A wanga kore a foa e kele uku vai kofo E kangara fia maria a e sare nguku oso O kongore a fianga a inga masakaua E le faya ia so fia kamaka E kasi alo vai aso kusino ngore a pia kama Ia e oe mai peana wakur kau wala aunga Lele ia le fasi yang e oe isa sideanga Au ilo umo wa fai lau bong tanga Malolo tau tua ile au manga Tuko le foa Nu ufainga ta Se papa unalei E fai o emo sei Fai e ia inga E fai le fau taua
Te vela le mepea e kofo ai senga e kangi mai alisio like ko mai lo sel e lima flase singa ka ukalo koko e sale ke kisain le ni apa inga kule ile mako area le oso ama le viki wa ai ka fo mua la mga ate sain piniki mai saboli e o ongo ai lo vika falongo no umaku wa ipe ai lo vika oi ole malo sioli no ue maluai le saufa inga amatai e vai malima i lau tau tua wa i masani ai ole falea o malena ea o ai lau a mi e pulea o na fai tau tua matavela tau tua tua vai fa alo le a fifi ai malolo tau tua i le au manga tuko le foa nu ufa inga ta le papa ule lei if I emo say but yeah inga if I found someone malolo tau tua i le au manga tuko le foa nu ufa inga ta le papa ule lei if I emo say but yeah inga if I found someone Ia le nā whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā ruenga i le tānoa awa i le nei fōi. Aso tō nai, ia, o tūla lata fōi e ngā ngaifo ai whaiva o Samoa. Ia, ai tāpena mō le sāpati i le aso atai au. Ia, me se fōi le tāpena ina, o le upu fōla fōla a le atua. Mō le au whai ngā ruenga pa ia, i whata whaitau langa e fia. Ta ua tele ia tau upu o le launga na tomua ai ia le tima inga a le fionga i le sea le sunga le whawhia inga i le neifo i a fiafi ia ma le whilo inga Samoa na le la whai mai le fionga ia salele le sunga le sea ia mamao tātou loto ia le lei o tātou loto a mamao tātou loto e fai mea fia e mamā fo i mea e fai. E le lei fo i mea e fai. Io, ta ui o nā upu ia te au a leo te sauwha i tua mai o le fai whiau. I le whaso ina o le polkalame o le so. Ia, ma le whawhilua ia tu fo i le pa ia mawalunga o le atunuu. Na awhio mai. Watu le wha malo ma le whaftai i le fonga ma le whailau tusi fo i. O le tātou ainga. Whātuatua i le atua Samoa ua tasi. Te leinga te vanga, le matua whtalai. After iatu le komiti whafoe na awhiwhio mai malango langoina. Le tātou whamoe moe i le tai ao na le la. Ia, whapena foi i sui o le Pacific Leaders Forum. Na walau mai i le te leinga le muenga po le tōwhai a tele ai Edwin Puni. O le ale aupa au mai. Ia ai o le nana fio mai le fionga i le aloli. Ia whepulea i semi whepulea i ma le whaletua ia sene. Whawhitai i le piitia ma le piama. O lau fionga i le aloli i le whamoe moe o le so. I le amata mea ai leo le komiti e tō sifulma le tō tolu. I le fono whawai. Ma le upu whawai. Le Constitution ua toe whaatulanga i le tātou whono whauwhautua a Samoa. A vea fwoi le nei awa noa ma le lau lau. E mamoli atu ai le nganga whaftai. I lau fionga le tama le malo. His Excellency Honourable a whemata palusalue whapo le lua po lau fionga fwoi le malu. Po lau fionga fwoi le toto o lii. Lau sunga i le tofi lau. Lau fionga le tama le malo whafte yatu i au whaiva. Sa e wha malu malu pēr i le whono whauwhautua Samoa. Ia maua vea fwoi o le whaata mā o le tātou whono e whautua ina. Ia le ofisa e maise fwoi e le lango atu i ngā ruenga whaatino le ofisa. Ua ta ua mamanino le malelenga le fionga le li parimia le sunga le honorable la uli le mali toa.
O le tāwhatolu le nei o whainga malo le nei. Wa le mawhai ai o le toi whaia e le malo na o ia se ngā yoinga. Ai ua a apa mai i le pule mamalu ali i mawhai pule o whale upolu o tō whinga le whono fau a Samoa. Ai maise. O le lango sua mai o le vasenga ma le safa inga so o whaatasi e whai au Samoa. Aftai lau fionga le teitei whono, lau fionga patele Father Michael Enderman, ia wha pia foi, le sunga le tui ina, malo lo man malo, ma mea tanielu, ia wha pia foi le whalitua. Ai maise o le sunga ia mua vai, mika, ia ma autou umalava o sunga i whawhengainga, sa autou lalango, ia ma whapena foi ona lango ina. Ia le wha le nei tai au. Le sunga le di whaife au, to le fua Larry Tupai la vea, a pia foi lau sunga i Filemoni tu inga mala ma le whalitua. Ma isi whaife au uma, sa wafea, ma le whalitua, na la lango mai foi ma soso ni mai, ina ia whao mao popo, mo toi whatu langa ai le whono, ai mai se auto uma, wa le a whea auto swafa, i la u whasoa, ai o le au whainga luenga uma le tua, sa tātou wheiloa i le tai au nei. Whawhitai te talo, whawhitai tāpua i mai. Lau mai leo lau tala noa i le mata upu ia o meo whainga panota la iti ia o lo sauni atu iai ia sa whatal tas, ia whapena fo i vaisi ngano lua. I leo toi pō mala i lau tau whawhifonga mai. Male tūlanga e te tau ai o na whaamalosi au i leo tātou i tū malo umane i lua. Anga i whaile panota. Anga i whaile panota malalango i le tau sui. Ina i anga i lango le malo. O le malo o lo o iai whaamurianga. O le nā ua tā pena e momoli atu, ma tufa i nātu. Ma fofola atu lima o le malo. Le whatu tua i le atua Samoa ua tas. Awa, it won't make any difference at all. So there you go. The government of the day is prepared to roll out blessings and also oni manuia awa le angai i le lumanai. Ioi. Sui uma o le fast le nai ta mo e mai I sa fata. Ia manuia o tō whaiva. Ioi. Palota ma le poto, palota ma le tali tununga. E te tau ona iai se sui, po o le lua fo I sui e tula I mai mo le whatutua I le tua sa mo ua tasi. I to tonu o sa fata tasi. Ia, tulaula le a fio, o alo tunu mafono a wā, taua ma whemata, whapea fo I le whale tolu. A le mamalu fo I le whaulu ngā tangifa. E siva I nā launga whale ufulungorongo. Ia, ai mai se fo I. Ia, o le wha moi le fiafia nā nei. Sa whatatasi, ia, o le wha moi le nā I le tau le tū lai wha, I le fiafia nā nei, o le apoto ai moli I futi afu e tasi a wale I tū malo, o lona wha moi. O wā se sa ilinga se leni, ia, e fe sosoni ai I o tātou sui uma, o lo wha moi. Mo le panota, lai titi I te tonu o le tātou I tū malo sa whatatas. Ia, a fio mai matala mai au, ioi. O le mauta o Samoa, o le a poto iai I le fiafia nane I le tau li tū lai wha. Ia, o le alava se seleni e te whaai, ia, ma le au mafola o le atunu, ai meise o pa anga tō tino, ai meise lava. Le tū malo lava ia, a fio mai. Tala mai au. Pei ona wha leo atu a wā le fionga I le li konsula. Ia malona wha moi I lona I tū malo. Sa whata atoa o mai uma. Lau uma le palota sa whata lua la tau ia o manuia. Ia le fionga I le tama le whale. Tu ia, pai, ia,
ta ua ia o le saunoanga a le fionga ia tu ia. Ina ua whaatale noa pe mafua i sea. Uana talia inai maalu e apalai ina ia maua le tofi o le tei fono a le fono whaavai alo na i tu malo. La le tala pai pai. Ele whaalongo ia tu le epa, ele whaalongo i petesa, ele whaalongo i le ita apipi. O ia e whaalongo i lona i tu malo. O ta mā mātutua, matina mātutua, o lona i tu malo sa whatalua. Ia le nā o tau le ai o la penga. Ioi. Fe mai le sauranga tu ia. Langa mantua fo i sa autou se sila o whaatal noina fo i nei fo i tamali. O se uso ma se woma mai i a tau. A mātou o ngai i le universite. Brigham Young University, Hawaii, la i campus. Ioi. Ia whatasi i fo i malesi fo i sui. Le fionga ia luanga lau. Wood Salele. Le li professor fo mai. O le tamao a inga mātina e te tele a le atunu. Le nālu tamo e mai fo i le tautua. Ia. O le tāua la na. O le tāpenanga a le tātou i tu malo. Sa whatatasi ma sa whatalua o mai umapea. Na o le tasi ama le lua na ese ai. Ai o sa whata atoa. O le tino ai tasi, o le ano e tasi. O le toto e tasi. Awhi o mai i le fiafia na nei. Leo o to e luas furu montupu minute tale i tu lai wha. Ia talo fo i ma le longo. E pa o ai ia le pola kalambe i na. Pe lima tala, pe fia, po le alava. Tato uo. E velo le asomua. Ia awale whaapue meo le tu malo. Whatalo whaapitoa lava. Ila uso ia tuilangi keleni tuilangi. Elder Nansen. Talo whae. Pāwhitai. Whamai. E sa o e sa vea o le ngangana tu sao. O le tulanga le nā uso e a lai o nā. Malama mai loa mea te tau o na whai. Ia mana tua fo i le nei. Ta mali i po le nei fo i uso. E iso na alo sa te alo le tātou au o le toa sa mo lea na mawalunga lona tūlanga i le tātou au ma le tamlisanga le ipo le lulangi. Ia whatalo whatu tuilangi, ke leni, ia whapea fo i le tua fine ia ema, ia ma le whanau. O au mauai i Australia. O te le lopo o toi fo i le tātou tina, anti Olivia i Samoa. Ai ua matango fi wa sa o yai leulua i fono usu lea ale tatou no u so la ua talu na uma mai nei me o fa amsilonga mani mau ngasu sa fa ye ma pisa oi ale pisa fu o istangata i mea tino istangata yo ai ole tau ole na mea o leo o mana whaamatu o mai le tātou, wa nā lua sa lau fast food ma le iwa o tātou tangata, i so laua. Ea, o le mea na o isi awali i palotai, o i o i le mea mau mai le tau tupe, a wheo salwa whatan tau palotai, i o i ngā tai e mai le tau selen. Se tū le tātou fitu se fulu mona tupu wafi, e vai i le lua sa lau fast se fulu ma le iwa o tangata, ai. Al matua manuia o tātou tali sa paia nei. Ia mole atua ile, maloi lau fionga le lipo le nuu, lau telenga pupua lii, fafonga mua o le vaimonga, namu lau ulu Hawaii la vea. Alosa ili malo, whapea foi lau fionga le tapanu, lau fionga ile tuiso laua, lau fionga tanga lo matua, alo whasau sao ilo tātou ainga. Ia mai se foi ile mamalu, o tupu mai, lau tau wha pupoli, whapea fwoi tau mawhalofi, ma le mamalu i le nofo i tu ainga so la ua. Whaftai, i le anganga le lei sa tātou wheloa i ai le nawa i aso. Ma ta oto i loi panga i a le tūlanga i ai o tātou sui i tonu o le fono whawai. Ia, ma maua mai ai i a tātou manuia. Awa le mea lava le rana. Lea ua toi ulava i ai. Ko se ia ese mai ai, le tofi o le tei fono o le fono whaavai, mai i le whaipule
o lo se ei i le tofi o le tu malo ia funu toe la wofo Pierre Meredith na se fai fu se swing na uta wala au tu lava i le tele o tu sanga amata mai i le lua fe lua sfu mo le tas soli ave se be inga ta aya tua fa lo loto lava ma fai ala to me i se ia apa foi wa mai to winai ia le fai mea whapito. Le amana ia o se leo. Lai whaalongolongo ia wai whaalongolongo mai ia so uma te imi uma. E o e ki le mea via whaalongo ia te upo la ale mata upo leo tala noa tuat. Nā. Mai maal malama le ia i mea ia ia watu. O mea sa sao. Ma mea tutua. Nanga le tano ava. Nā o mea sao ale mea watu wai. O matamatatu whamalo fo i le uso ia tapuala, i le toi tali watu i Samoa, ma whau au pēr le ngā ruanga tau longo. Ma wheilo i ai fo i ma le fionga le li pāremia. Ina ua fisilingia le fionga le li pāremia, i le mata upu lea o teitei fono. Ia whapea fo i a seleni o le a whamatu watu. Ma ua tau fia ai le tufa ino seleni leanga o le aso whareili o le vai aso fo. E pa u ia ile aso luas fulma le fitu o le masina le leo Februari. O le a whatino ai whai ngā palota ma whai ngā filfilinga na ai tu malo e lua. Nei tu malo whasal mai singano lua e ama le tu malo sa whatatas. Wa le tala whenga ei la ma le tuwhaina o le ta i se lau 5 tāna. Mo le toi fo iatu ma le tāpenanga o le whanau ia o onga. Ai o le whatino le astona i so ai au tātou tā lia le palota le novinga e uma le palota i le asfareile. Astona i. O le teimile nā o le tātou TANOA AVA. O le amaua atu ai ia le auli i linga o palota na maua e le sui ma le sui mai i palota la iti e lua ia o le aalo tunei iai. I le ai maso le ma se tulanga fole le whapoline ia upe o te tau manatu is tulanga whale mautonu fole leise le mautonu. There's no uncertainty in my belief in my heart that both constituency and both districts will bring out another member for the FAS government during the by-election. Yo, alala nau te whentuai. Nei se masau salo. Ai na ufsini ia la le fionga le li pāremia tu sai matangi ma me ie whainei. Sau no sa o le fionga le li pāremia. O le tali muli, o le tali le nā le mano. Yo. Pei o na whaia fo e tu le epa la tau ma le la tau vaenga i le nā vai tau. Sa tawhili sa wai ma sa noa i mea tō tino le atunu, ma mea i whai o le atunu, o le rātu tonu ai whai o le tonu le nā. Ao voi tonu o le mauta whono, e whiu ai whetali ai, e sau noa mai lava tole e fua, malia ia la uli. O le tali e le malo, o le tali muli le nā. Ia le me whalana nai whai atu le epa malana vaenga. Māriri e ia. Ioi, e le lava le tau whai numero. O le tali muli, o le tali e le malo. Ai au tau sila, e pei ona sau no tu le pa whamanatu i a la uli. E le o ia te oe le whai numera. Le lua vai tolu e pasia masui ai se vaenga le tula whono whawai. A le ale tala a la uli. Au e te popoli. Aua e te popoli. Will live on secure le lua vai tolu. Ale fast. Ia i lātou e la lango mai e whaatino ina ai i a fuafuanga o le pasios tu la whono whawai o le mauta ma le pāle mene o Samoa. Ena, whamaile tala le awali i lo fasiri e pia. O a whea whai eile mea lea, o a whea wha matu o eile tupe lea, o a whea e te tau o na whaatino ai le mea.
Mo leva no tau o mai tonu le malo. Ai tali lauli. Fato a lima. Masina talu na mātou se ei. I le whainga malo. Fou leo o iei nei. Talu mai le whainga palonta. Whanati nati o September. Ma ukuso. I le tausanga lua whelua sifuruma le lima. Ele eise tau fe au. E su e fua i mātou. Pole ala teimi e whaile mele. E pule le malo o tu. Leise tau fe au tau te wha tope ai i mātou. I le taimi. E wha tino ai e mātou a mātou lava fuafuanga. O le anava tau. Pana ia. Se tali ia le fionga le pale mia ma ata e. Awai maali. Ole matua i maali e lava o meo leo o tula i mai nei. Ele i tau i eile mafau o tui le pa. O le a respond ma tali mai whapena le fionga le li pāre mia. Le sto fe au. Whawhenga o fia i whapena. Pule la uli le teimi ma la nato vaenga. Ele whapeo pula tu lea pule la tau le teimi. Yo. E whatino ai lea mea pe a ua o le teimi tala whea ngai e te tau o na whai ai ni swinga. Ia manisi atina e te tele fesosani i le atunu. Tātou o mai i le mata upu. O le 5 miliona tāla. Mo le la kapi Samoa. Tua i mau tutu i le tali ale fionga i le ali i panemia. O te le saini ina. Le whaatanga ina o le tu inatu o se tupe. O le 5 miliona le nā. I le pūlenga o le lakapi Samoa. You hear that right? You heard that right. Tasi al tala lauli, tele sainia, se me release saima mfama tu watu. Le 5 miliona. Aisea. Se i vanga nā, wo ese tangata nai se e iei to whinga o le te whono ma le lato komiti whaafoe o malawa. Tele tupe lei loloa. Tele tupe e matuale i lopo la whawhea po wheme to e sue anga iai. Whatalo whatu i le uso. Le tama, Hans Webster, ma le whaltua le no whaalo ma la ingalii, Perth i Western Australia, kia leni tuilangi, talo whatu i manatua aso o vea i ta ua oni whaife au tala. Mole e kalesia Jesu Keriso lau pa io a songa tai. O la usoa leo, mantua fun. Na vantu i tutuwila. A o iei malai imi. Male sunga ia Elder Talendi. Makelandi Talendi, Elder Talendi. Pe o i a matai fo le leo na e a o. I mata upu autu, mata upu whawaio le tala le. A me se fo le whatino ino le ngā ruenga tala. Yo usolani na vatu. Ale leile a matanga lau ngā luenga. Ele lei fo i lona taunu unga ma le whaai unga. E loai fo i, ele leile tangata na e taunu uyai. Ko leni ai oe, e a vea ai oe mase tai. I le lumanai, pe alu ase le soa si nia lea na amatali ai lau ngā luenga. Ia tasi la nei ali i whai fe au na matua. Io o lava i le mawalunga o to finga o lea fo i ngā ruenga ale e kale sia sa whaongai nai lo tātou whatau waa i nai teimi whatau waa. Yo ale lua tau sanga le nā. Yo se teimi o le 0.000000. I le teimi marika le na wha lea tua. Ia e tā ua whaftai sa. Ma whai ona whai se whai unga whapena, wha mua ngā luenga lea tua.
ina saulola ia whaapopo o mātu mai si mereanga i ate oi. Tala pauna Barroso Fumaria Soreta Felice Maria Sangyam alo aftaile mafuta mai ele aunanga male tutua I le so. O talana al sunga laudian marito, I will never sign any peace to release that $50 million offered by Rugby Australia for Manu Samoa and Samoa Kapi, unless you change the chairman and change the whole board of La Kapi Samoa. Otherwise, whemayale talale, wayale manawai, ole atusi o ilea fo ile IRP, ole fatulanga la ver malola tuia le fatuina o se isi uniform. Noi, ora io lo lauli le fai pai la fa pela se la koyungi. Ai o mai ia le malo. Su enistangata. E atu e fa tu le lei se uni e ma fai o ngā lulu e fa tasi ma Samoa. Ma le malo o Samoa. Lawai le saunoanga le sunga lauli. Ai le mea matautia lea o lo tula I mai nei. I le forensic audit. Ioi. Wa vea le forensic audit le nei. Ma awala e atangia mai ai. Ia le whaamatau lea o lo whaipea. E tui le epa. I sui whaipule o le Minster. Ma le Kapeneta. Ioi. Ona lona wha maulunga ma le manatu ona o ia poto e lei loa la vai seisi tangata ona tautai ma taitai ia se malo ma se vaenga whai ka whiwhi I le wha maulunga ma le wha sausini wo iai ona o wha alongo I lea I le si ufafonga o lea lii ua wha apea mai Oi ea o te au nātu. Oi fo I alu watu mo I mātou. O na o whaapea atu aile. O au le nei I nā au I nātua. Oh, yeah, oh,
na whawhiwhianga sui whiwhinoi o le auli e mai se fōi o pespesenga a e kalesia le e whakasā i lo mātou nuu i lalo maunga. Whatalo whātu Felicita tau ese o ro whia maua le numera. Mana sau peni ma se pepa, tu si whaalele e le tā numera. Felicita tau ese o luatasi, lua iwa whā, fitu iwa, lua fitu. O luatasi, lua iwa whā, fitu iwa, lua fitu. 021-294-7927. Well, nei ava noa whatalo whātuai, mau wholo whātu fo i le tina o le tātou ngā ruenga, le lia sa ngala, lo whaafonga mai le whale wai le tai pēle le tio le lo matua le nā. Pe a on ia le a tau sa vea. Whatalo whātu tina, whaamui moe lo manuia oe, ya, maua fo i lo malosi, ya, maua le ava noa e te whaalonga mai, au whai atu vai. Ia maria fo i lo fina ngalo tina pa whaalonga mai, e whaapaka atu au whaametalanga e whai. I lunga o le leitio i le au tau ai maa ma le au palau vale ma lau faso. A whai mai le tala ale tina ya le lia. Au ke papole, o koe ngā kala whaapaka ngā e se lo fio ke akai. Tupa i vai li ringi. Alo le soifua manuia, ta vita sopo. Whamai Maureen tufele. Alo le soifua manuia, whamanuia tufo le weekend i a te autu uma John Vanderhof, ma alo le soifua manuia, ia whapea fo i a Filimoa. Felicita tawasere, mwhaiona e whailoa mai po ua mau atu le tānu mera, ia, waase me o lo e fina ngalo iai, o lua tasi, lua, iwa wha, fitu iwa, lua fitu, lau numera pēr whai, o lo e manato fo i le vai, o tō umal nā o lo whaafonga mai Australia, pēr fo i Amerika, le mea masanu nā ngā i e tātou vai, Alaska, ia, pēr fo i Salt Lake City, Utah, Seattle, Tacoma, ia, ole nā lava, Felicita, ole o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu, anga iane, nā le sifulma le tolu Lappington Rodeo tara, nā wa taunu atu le tātou ta vai nei le tai au, ia whapena fo i le tō whine ia Malia, Nive, Marita. Ia le utoi fo i mai, ia pule nā o le marketi i le lua sifulma le lua Templeton Place, i Glendon i Manurewa. Tā ua le nā. Ia ai a whai fo i, e te anga i ane i Avondale. Island Food Market na lo ia na yuso Samoa na ia male na to ori pule o VJ male tolua tele le talo na ia na fa pe fo ile me le lau mamoe ia mai se fo ile tato fang vai ole ola o te tonu o le pusa aisa i le business le na le company le na ia le ole na a fe volo ile tasi market ia June ia fa pe fo ia leuso ya Robbie, talo fa Robbie ma lo se fo munduia ne yaso. Moe ya munduia o ma le totele o i fo yo tangata lo o anga i atu i le tasi market. Ya. Ko talo fa tu lo fionga le totoli i tofilau. Ted Stanley, ya ma lo fo le o nanga i le tunu u le tele o tausanga o tuna i atu a vea o ma te fono. Ya. Suinga malie i lo finangalo. Male tā ua tele. Le tui nātu i lima o isi o tā uso wawa la nata. Lātou te tau ave le ngā luenga ina ia manuia Samoa. Ia tau ave ai le ngā luenga manuia Samoa. Sanga ia ne fo ai o le tai, a wa o la so tai au, o le tātou fono te talo lea. Tālei tū lai wha, o na anga i umba mai leo le mamalu o Samoa le fuwa wala ulia uma au tau pa ia maa mua lunga o le tunu i o le tulanga whalupe i le tau le wha i le afiafi a tai au o le tātou lotu ta talo le nā e ta ita ia e sunga i whawhenginga ma le mawhtanga so whatasi e whaiwhi au Samoa i au kila nei whapena fo i ma le afionga i le konsula malone ofisa. Ia, ma le lango atu wa o te lo o le toi tā lea a le fono fau tuai i le aso a tai au. Salo fo i o le teimi mulmuli lea.
la au toe tula ia tuai fa feila ile tunu u mo le taimi muli a o le I fa ma vai atu ile tofinga o le fofonga o le fono ma le feila tusi o le fono ile lima tausanga ua tuana yatu ma o se mea tau e taua le toe fa fo yatu o tofi o le fono ile anganga le lei ma le anganga mama ia fa pena fo ile tulanga o le lalango atu ma vatu le fatu tuanga ma vatu fa mdianga sa nga yane ai o le tai ile tai fono fo le sui tai fono fo le fai lautusi le fafonga o le fono le sui fai lautusi le teu tupe ia ma le sui teu tupe ia mai lato uma o fautua fa pitoa. Congratulations I fautua fa pitoa pe one ele sunga ya sua tolu manave misili sua o lo fono o le sunga ya mataia ia fa pe foi ia le sunga ya filufi ia manuo ngaloma luteru vili ia fa pe foi le fa malu mai o le tatou fa tama le fionga I le consula o le malo o Samoa ia ta ua tele watu foi fa malo I la fionga I le lo ia fa pitoa ale fono fautua a Samoa le tomaitai ia epenesa so o ula ia Wio tau whaiva, io mātou te ai uri atu, ia o tau mamana, io tā ua tele. Awa, I lo utali tonunga. So se tō whinga, ma so se vala aunga, vala uinai I tātou. O mea uma, e mai I le whaamurianga le tua, I le avanua, I le taimi, ma le taimi. Sila fia le tua, ma le musmusunga le nganga pa ia, lo anga va a talawhia ngai mo lea taimi, I lea taimi. E tu taimi fo I la. Ai a whai e te lea a fie le feelinga. Ma e a I tui le feelinga. Ma iai ni winga e a tangi ai e le mamalu loto e le filifilinga o nisi uso po nisi tua whawhine. I mea nei, tofinga nei. Ai, o mea nei na o mai tātou te tau tua ai, e le ngata, I tangata lau tele. Ai, e mo ai malavi ingo le tua. When you are in the service of your fellow man, you are also in the service of God. A whai tātou te iai le ngā luenga au auna mo tangata lau tele. Wa tātou iai fōi I le ngā luenga au auna atu I le tua. Ioi, a o ba le taimi e faa e tuulima atuai le awa noa I nisi tangata e o mai a ngā lulue. O le aute nao o whai ngā mea. Talia ma le fifia, faa fo I ma le fifia. O le taimi fo I le nei, nā fo watu le tua I a te oe, ma au mai la tu uma, whai sina malolonga. Ai na nau pea ina ia whaia le tautua I le atunu. Whai mea fifia, whai mea mama, whai loto mama, na ewa aila ia le iai, I le saputu mai o le fifia ia te oe, ma wha manuianga e le muta o na lilingi ane le atua I lunga o lou au, ma lou ulu. Ai te whai mea ikalo, ngai lona rai ele ke whari. Lo whari valea. Ma lou fua wha vale valea. Ia ma whapena I fo ilea. Ma lou loto wha vale valea. Ma lou loto ele elea. Take it as a golden opportunity to serve our people and the glory of God. Tau pa uli o whalili, ta alofa la inga le tai, ma lolo soi fua mduia, Felicita, o le nau o umana avatu ia le tanu mera. La tātou o le malolonga, fo I mai loa, tātou tau ma mai. Ia ma tāwalunga tua I le TANOA AVA, I le nei aso tona. Oh yeah, yeah.
tinonga telefili tau lama lama ole alofa ele ima ilo utangata ile tele ya upumatala Tama ita oyola umana mea tele iloa olo alofa ofa avalea Taimaya sa upu Pemoni ua musu Aesili ailo alava ona faapupu Tele ita umaya ai ua owino waina Sui aleva ai inai winga Oseta utinonga ua ele amana yaina Osetia oi aroma siliva Tama ita oyola umana mea Tele iloa olo alofa wafa avalea Maya saupo Pemoni ua musu Aesili ailo alava ona faapupu Aesili ailo alava ona faapupu Soy fuanga Puale poto olo ota ua ile tusi sai Mira uma vai peyo se ufiata Tama ita oyola umana mea Tele iloa Avalea Vai mai sa upu Pemoni ua musu Aesili ailo alava ona faapupu Tama ita oyola umana mea Tele iloa wafa avalea Vai mai sa upo Pemoni ua musu Aesili ailo alava ona faapupu Aesili ailo alava ona faapupu Aesili ailo alava ona faapupu Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilangu ngana fitua so le vai aso. Tasilima iwa toru amo Radio Samoa. Oh, so elela
Talo falava o le siufofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Ia le da, o le o se fulu minute ua te aile tu la e lua, na e pese fo ina file mu. Ia, e wha anofo fi malia e fo i le wha fonga ta pua i le atunu, i le nei aso mata ngo fi le vava i atu le la. Wha pe ai wo fi ka ele le sami. E wano su ela wali i la iki e ave hafo i e whaka ele le sami. Ia le kako kama o fe kuma i fo i makangaka. Wala uri i nā pe o leo le sami wala. Io na whape nā winga o ki Apollo. Veta tilinga ba lolo se fo manuia. Whamai, sa veli ato whamai mole. Walota moli manao i lau sunga dokta pe mawhai. Na po e ane ia puloko e kipi anga pa. E ala banga oga o mana o le tunu le. Au mai i lunga nei. Ia Sky liu sione. Ia whamai whaftai mo le tātou por kalame mātango whil nei aso la tātou whiloai. I le sapati a taheau. Mana tua Samoa, tāle tu lai wha. O le fono talo lea Samoa i au kilani. Ta wala atu. I se mana onga o le fionga le li konsula, malona ofisa. Le fionga ia awhemata, palu sa lue whapo le lua. Ia whapena foi, o le naunauta inga lea, ma le whato whala inga lea. Sunga i whawhengainga, ma le maftanga a whaife au so o whatas. Ia, mo le whamoe moe.
ina ia talo si ai ngā ruenga. A Samoa I au ki lani nei ma New Zealand atoa le nei tausanga lua whelua sifurmaleono. Ma whamanuia tuai fo I le tūranga o le wholaunga le tātou whainga malo fo ma le malo Samoa I le nei tausanga ma le nei pae inga. Ma le aso fo I la tai au I lea lava sao ni ngā lotu o le a sila I fo I Samoa. Ma pati patia tō whinga o le laulau fo o le komiti whaafoe, lea ua pasia lo na whaavae, o le whono fau lea wha mamalu ma whaapa ia ai to whinga uma ia, o le komiti whaafoe, o le whono fau mamalu a Samoa, I le aso a tai au. Lo whamai lea tua, tai atu lo tau soifua, I le aso a tai au, I le sapati, ai o le lotu, ia, ai vo e pūlo lo wala ko I afu. Ia ai lea whai, no le sao le tonga le nao le tangata. Pule ia po lala na me whai. Ai, tātou whiloa I lea soa. Tai au whamangalo fo I se leo le au au nei ua pā o papa. I lau tau whafonga mai, ma lau tau fo I tāpua inga. Ia, matua atu I nā. Asuatu vai malo I poenga. Ia, ai, o le a tātou whiloa I le aso tai au I le tātou sauninga lotu. Tu au tau I se tasi o pese le a tau o savea. Ia, tātou te tau mai ai I le nei fo I a fiafi. Luia tele I a tāwhaonga ma ewa vanga o le fiafi na nei. O fea fo I o le a ngai ai I a le tōtele. Ia a fea fo I o le a ngai ai. Ia ewa vanga fo I a le tunu. Rofa tele mo oi. Mo uto umata mamtina matua leo whinga ruenga tutofi le tua e mai se fo I o paanga woma e masani. Paanga tō tino I lunga o le api o fōlinga fa pia fo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Ria tele uto mo uto ainga wheloa I le aso tai au. Ia lo uto mawhai. E sa ilipe mwhai o na pue ina. Na live stream le tātou whainga lotu lea I le aso tai au. Ia wa fo I le mai mua mai, au tātou tangata, mai se fōi o tātou titai, mo lātou sila fiai, o le naunau ta inga o le whainga malo, o tulai nei o le whatutua I le tua Samoa o tasi. Ina ia whatawa ina o tātou wala aunga, ai tui nātu o tātou tālo sanga I lumo le tua. Ina ia whaafoe le tua mea uma, e manui ai. Lautoa ona le rei a tau sa vea le lua I li I se yuli pe stata ma le langi so alo mulitalo Al Harrington tumanu vaula vea soifua ma ia manuia. Well folks, that's it. Those are the stories about our people today, this Saturday, the 21st of February 2026. We'll see you tomorrow at our church service at the Samoan House in Mangere. Soifua ma ia manuia. To atasi ma fau ngai wa sau tualasi le lo fae mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si o le o eta fia falongo iai la upele ea po o fea o e ai lalo langi pua o male manunu wa sola le la fa sulu sulu unai o folingai wa mo atu be ana ela Salata mai, se fusia uma e foi mai, la upele ea, wasili o eleva ai. E moni ai, o Solomona, o vai e telele tineia le lofa,
e sole sami ma le au e fe tawhiai le timunga e se i tō mai wa o ngā lalai le fia inu mai whai mai e so tana po o a upele ai Lololangi pua o male manu wa sola le la fa sulu sulu unai o folingai wa mo atu Pe ana e la talata mai se fusia uma e foi mai la upele ea wasili o eleva ai Le masoninga a oe maita lau pele e ai le whangaluina o te te wina Pea oe isi o ufatu O nā punawa o sio tau langa O mea lelei ma mea leanga Ua le sawai so o se tangata The world is cold, the world is gray You turn the sunshine away You will never know an empty heart Till once more you're close to me As close as we can never be I'll be longing to hold you again Langi pua male malulu Wasola le la fa sulu sulu Unai o folingai Wa mawatsu Pe ana e la talata mai Se fusia uma e fai mai La upele ea Wasili o eleva ai Le mea e loto i ai Whalu mo i nalanangi Ai li loa le mea na sawai Whapena foi I la tau na whanau mai E le anganga I te le malamala mai O le autu o le tala inga E toe whanau fowina Me pei o niko te moere Malamalama ilo na uringa Na whetala iai Yesu Me au ino toe whanau Le anana I te le malamalama Uso e ke misiano E ao I
no se tasi Whatutua ia te ia Aia maua e ia leola e whawawau O le autu o le tala inga E toe whanau fowina Me pei o niko te moe le malamalama ilo na uringa Na whetala ia Yesu E au